Croeso I Dyfnant, cartre newydd Abertawe yn Super Rygbi Cymru tra bod maes San Helen yn cael ei adnewyddu. Ac heno yr ymwelwyr yw Casnewydd. A'r tro diwetha'r ddau dîm y gwrdd, y penwythnos diwetha dweud y gwir, Abertawe atho hi o 42 pwynt I 40 oedd hi'n agos. Ac o'r 15 gêm I ni eisoes di cael yn y gyngred yma, mae 7 ohonyn nhw wedi gorffen o fewn un sgôr yn unig. Mae wedi bod yn ddechrau gwych i'r gyngred. Gan ymddyfri sy'n cael y dechrau delfrydol I Super Rygbi Cymru. A dyna'r fuddugoliaeth mae rhaid bod. Buddugoliaeth, y munud ola'r gêm i'r porthmyn. Cwins Caerfyrddin yn ennill mewn gêm arbennig o gyffroes. Mae Abertawe ar ben ei gêm prynhawn yma. Phillips am y fuddugoliaeth. Mae'n gywir, mae drosodd. Gyd, a mae fe'n mynd o dan y pit. Cracker o gêm yn Super Rygbi Cymru. Ie, amrediad o gemau I ddechrau'r tymor. Mae pob tîm di ennill o leia un gêm yn y 2 rownd gynta, heblaw am y pencampwyr Casnewydd. Ond, hynny, diolch i'w pwyntiau bonus nhw, maen nhw 9 uwchben Pontypool. Glynebwy sy'n arwen y ffordd gyda phwyntiau llawn, a cofiwch bod pwynt bonus ychwanegol ar gael os ych chi'n ennill o 15 pwynt neu fwy yn Super Rygbi Cymru. Helo, croeso cynnes ato ni. Drychwch pwy sydd gyda fi'n gwmni. Brwydyr y bachwyr yw I yn y gornel goch, Ken Owens, ac yn y gornel las, Ifan Phillips. Helo chi'ch doi, chi'n iawn? Chi'n iawn? Good, da iawn, da iawn. Ni'n gweld fyna pa mor gyffroes mae'r gyngred di bod hyd yn hyn. Cymaint o geisiau, dyna pam ni'n licio Super Rygbi Cymru, di fe Ifan? Ie, ni'n sicr wedi cael ei ddiddanu yn y 2 rownd agoriadol a mae'n gret I weld achos fi'n credu, fel ydych chi sôn, mae pob tîm mwy na lai gyda'r gallu I feiddi I gili a fi'n credu mae hwnna'n dangos wedyn faint mor gystadleuol yw'r gystadleuaeth a fel ydych chi sôn, dim ond Casnewydd sydd dal heb gael fuddugoliaeth eto, ond I fi hefyd mae'n dangos o ran y ddull mae lot o'r tîmoedd mae moyn chwarae o ran siwt maen nhw ar nifer y pwyntiau sydd wedi sgorio a mae hwnna'n sicr yn rhywbeth sy'n gret I gallu wylio a gobeithio allwn ni weld rhywbeth tebyg heno. Croesi bysedd, ti'n sôn am Casnewydd. Ken, beth sy'n mynd o'i le achos y pencampwyr yn nhw? Os na bwysau arnyn nhw te, ydy hwnna'n rhan o'r meddylfryd yn mynd mewn I dymor newydd? O na, mae pwysau mynd I bod arno. Mae pob tîm arall moyn curo nhw. Wedi dangos bod nhw wedi gwella fel tîm a fel clybiau. Ni'n gweld llan ymddyfri bydd wedi bod yn siobedig colli yn y gêm gynderfynol tymor diwetha Nebw fel yn curo Casnewydd. Ond bydd pethau newid, bydd pobl yn mynd ar ôl nhw, ond maen nhw dal yn sgori pwyntiau, mae dal profiad da nhw, mae dal digon allu da nhw yn y tîm na. So pam deithi'n iawn, mae'n siŵr bod nhw'n eitha hyderus bod nhw'n gallu mynd ar rediad o fuddugoliaethau, ond maen nhw wedi pigol am pwyntiau bonus sy'n mynd I helpu nhw. Ie, fel ti'n gweud, maen nhw wedi sgorio llwythi o geisiau, 40 pwynt yn erbyn yr un tîm Abertawe wythnos diwetha, gan bod nhw wedi cael buddugoliaeth oddi gartre yn erbyn yr un tîm wythnos diwetha, a fydd chydig bach o fomentum gydag Abertawe, bach o swagr falle mynd mewn I hon. Ie, fi'n credu falle bydd mae hawl gyda nhw ar diwedd y dydd I gael bach o hyder yn mynd mewn i'r gêm yma. Yr un gêm y penwythnos diwetha a dyben a gael y fuddugoliaeth, ond hefyd ar y llaw arall, chi ddim moyn bod yn orhyderus yn mynd mewn i'r gêm yma, achos ar diwedd y dydd Casnewydd dal yw'r pencampwyr a mae rai nhw fod yn wyliadwrus gyda'r gallu sydd gyda Casnewydd achos bydd nhw moyn taro'r pwyth yn ôl y prawn yma. O, fi'n siŵr bydda nhw. Ni'n edrych mlaen I weld yr ornes yma heno. Ac wrth gwrs, fel I ni gyd yn gwybod, mae yna lwythi o ser ifanc yn y gyngred yma, ond pwy yw'r Chwaraeon? Ni wedi gofyn i'r chwaraewyr I hunain, a dyma oedd gyda nhw I weithio ni. Person ifanc I edrych allan amdano yw Caio Parry. Achos mae fo'n gyflym iawn a fo efo step go dda. The one young player you should be looking out for this season is Charlie Thomas because he's an extreme threat with ball in hand and has a good kicking game. Ben Evans is one young player you should be looking out for. He's dangerous at fullback. Chwaraewyr ifanc dylwn ni fod yn edrych mas am eleni yw Carwyn Leggett-Jones. Mae fe'n edrych yn chwaraewr talentog iawn gyda potential a mae'n gallu gwneud bach o bopeth. The young player in Cardiff you should be looking out for this year is Steph Emmanuel. He's an inside centre, he's a good ball player, good ball carrier, got a good brain on him, so
expecting big things. We've got Carter Pritchard, a young scrum half who's come in from the Dragons Academy. Definitely on the radar for the Wales under-20s and one to look out for this season. One young Newport player would be Logan Franklin. I think he's an exciting young 9 who's really going to put tempo in the game. Morgan Lloyd features with the Dragons and Pontypool, really good at managing a game and lighting a spark on the game when sometimes is needed. Tian Sparrow ac yn talentog iawn sy'n dod trwyddo. Credu bydd fe'n neud yn ablo i fan hyn. Y chwaraewr i edrych allan am yw Lewis Edwards. Mae'n dod â gêm cicio a gêm redeg hefyd. Ie, y gwalch ifanc Lewis Edwards yn cael ei bigo fyna gan Josh Phillips. Mae e'n dechrau fel cefnwr heno. Gwalch arall ar yr asgell, Ieuan Cornelius. 2 gais iddo fe tymor yma yn barod, gan gynnwys yr wythnos diwetha'n erbyn Casnewydd, a hefyd Ethan Fackrell yn uniwylio yn y pac, 23 erbyn hyn, 9 gap i dîm Danigen Cymru, ac yn un o ser ifanc Super Rygbi Cymru. Ie, llwythi o dalent. O'n i'n sôn fyna am Lewis Edwards. Dyma i chi'r manylion. Tipyn o ddyfodol o'i flaen, Eifan? Ie, ar hyn o bryd mae'n disgwyl fel bod popeth gydag e. Mae'r rhinweddau dag e i fod yn chwaraewr taclus iawn. Mae wech troedfedd, 4 modfedd. A yn ogystal â hynny mae gêm... Slabyn o foi. Ie, wampyn o grwt. Lan yn y llinell yle fe mynd, ond na, ni'n gweld efo ni, mae gêm gico da iawn da gêm, mae fe'n gellir brwydro am y bêl yn yr awyr, mae gellir ennill meddiant a wneud tiriogaeth i'w dîmau, ond hefyd trafod y bêl yn gellir bod yn danserus iawn gyda'r bêl yn ei ddwylog e, a gobeithio allan ni weld e prynawn yma yn gael y bêl na ar y drod flan, achos mae tipyn o cyflymdra dag e, a mae'r pŵer dag e i cadw'r bêl na'n fyw ar gweledigaeth, felly gobeithio allan ni weld mwy o Lewis Edwards ar y bêl. Beth chi'n moyn gweld o chwaraewyr ifanc ar y lefel yma, bod nhw'n syrenu a bod nhw'n hyderus a dangos eu doniau. A ni wedi gweld am barod gyda Lewis Edwards, a dim ond 18 a wedi chwarae'r tîm Danigen yn barod. Mae dyfodol disglair da fe. Wel, dyna ni wedi trafod beth am i ni glywed gan y dyn ei hun yn gynharach na siarad gyda un o'n sylwebwyr ni heno, Griff McKee. Ie, wir. Lewis, ti wedi cael dechrau anhygoel yn Super Rygbi Cymru. Mae'r criw yn y stiwdio bod yn gwylio dy uchafbwyntiau. Sut ti'n mwynhau'r gystadleuaeth lenni? Ie, mae'n gwych. Mae pob gêm yn cystadleuol, fel ti wedi gweud. So, ni wedi cael 3 gêm agos mor bell. Ni jyst moyn adeiladu nawr, gweld bod ni'n gallu mynd e. Ac di Abertawe ddim wedi gwneud dwbl yn erbyn Casnewydd sydd ers 2011. O ti'n 4 mlwydd oed. Sut ti'n teimlo ydy'r cyfleon heno? Oh, good, yeah, mae chance enfawr dyn ni. Fel a certain Terry Wald said, ambition is critical. So os ni just yn chwarae fel ni'n gwneud wythnos diwethaf, a mae boes lan i fe, a bydd Casnewydd bach o wounded animal, so ni just, llan cyffro, really. Pob lwc heno yma. Dwi'n mynd i ffindio prif hyfforddwr heno yma, Liam Gad. Di Jonathan Morris ddim yma heno yma, felly fydd o'n ddiddorol clywed be mae Gad yn neud pan mae'n camu i'r Gad heno yma. Do you mind if I just have a quick conversation? No Jonathan Thomas isn't here tonight. Is he going to be in contact with you? Yeah, we've been in contact a little bit throughout the week and stuff. So yeah, he's given our messages across to what he wants. So yeah, hopefully we can put their messages through today and yeah, hopefully get a win. We've got to say, massive result last week. What were your thoughts on the game? Probably the worst we played, especially first half this season. Newport were in control, 28-17 half time. A few mistakes from us led to tries, but it looked like a long way back after half time. But look, we said we're a team that can score tries pretty quickly, and that's what we did the first 20 minutes. We scored 3 tries in quick succession, and yeah, it put Newport under a bit of pressure. We kept their time and space down, and yeah, we were fortunately this last week that we were on the right end of a penalty in the last few minutes. And first game here at Dunvant, how are you feeling about the pitch, the facilities and everything? Oh, it's a lovely pitch. You can see the surface is excellent. It's good light edge and stuff. So yeah, it's exciting for us. It's a new challenge. Playing out with Dunvant this year, and hopefully we can make it a bit of a fortress. Absolutely. Good luck tonight. Thank you very much. Thank you. Diolch. Thanks. Dyna i chi Abertawe, beth am i ni ganolbwyntio ar Casnewydd te. Draig ifanc o fewn y 15 sy'n dechrau yn cynnwys, chwaraewr y tymor yn Super Rygbi Cymru'r llynedd, Jack Lloyd. Mae fe'n dechrau yn y canol. I bartner Dai Richards hefyd yng Nghlwm ar Hambarth.
Dau aelod o Academi'r Dreigiau yn yr hengol, Capten Cymru Dan 18 Cerrig Smith sy'n dechrau fel wythwr, y llall yn yr hengol, T.A. Chatham, hefyd yn aelod o Garfan Cymru Dan 18 ac yn gyn-gapten ar ysgol uwchradd Casnewydd a hynny'n mhencampwriaeth ysgolion a cholegau Cymru. Ni di cael bach o gwmni fan hyn yn y studio, Tai Morris, prif hyfforddwr Casnewydd gyda ni. Good to see you. We were going to sort of help you out from the rain, but I think you've not got much room under the gazebo. We've just been talking about how tight your matches have been so far. You're still looking for that first win. How close do you think you are? Is it small margins? Yeah, it is. It has been moments in the game. I think for 60 minutes of all three games, we felt we've been the better team. As you said, it is moments that we've got to sharpen up on, and probably down to our errors, if I'm honest. 8 changes, 6 in the pack. How excited are you to see these young boys get an opportunity tonight? Yeah, really excited. Young Cerrig, Tiger, you know, got Joe Salter on the bench, Logan, all the Wales 20s, Wales 18s, and we've deliberately done it. We wanted energy, wanted a reaction from last week. It's a great opportunity for us to right some wrongs from Saturday, really. Joe, with coming into this season as champions, obviously you were chasing down the pack last year. Have you had to change anything in your mindset from a player's point of view, but also coaching? I haven't. I probably should have, looking at the first 3 results, if I'm honest. It's something that I've learned for sure. This is a different group, so setting up the same values for last season and the same targets is probably something I've learned I need to change for next season, that's for sure. But this is a good group and they're all tight and we have got a way of DNA about us, and I'm hoping this will show through now over the next couple of games. I was going to ask, is it the highs and lows of rugby? Is this it, the elation of last season right at the end and then a tough start? It is, probably is a little bit down to that mentality side of things. What I find is that losses definitely galvanise you and you go really, really deep into reflection, and I think it makes you a better player, better coach, if I'm honest. So I'm for sure the last 3 games I may have been kicking the dog, but I definitely upped my rugby. Kicking the dog? Or the cat. Oh, right, OK. I haven't got a cat. Not literally, I hope not. Anyway, we'll clarify that. Thank you very much, Tai. Diolch yn fawr iawn. Good luck. Dyna ni. Sa'n meddwl bod e wir yn cicio'r ci. Pidwch â phoeni. Beth am i ganolbwyntio te ar un bartneriaeth alle fod yn gyffroes iawn. Yn y canol, Jack Lloyd, chwaraewr y gyngreirma y llynedd. Mae'n dipyn o dalent. Mae'n rhedeg yn y teulu. O na, Jack, fedd seren y blwyddyn tymor diwethaf, fel ni wedi clywed, yn y ffeinal yn erbyn Glynebwy, oedd e'r arbennig gêm. Bydd y diddorol fel mae'n mynd yn y safle rhy 12, yn cael bach mwy amser y bel. Matt O'Brien tu fewn i dangos y profiad na tu fewn i fewn, mwy amser y bel. A wni y dyn tu fasau, Dai Richards, y ddau nhw yn chwarae gyda'n Garfan y Dreigiau, ond mae fe'n 13 traddodiadol, yn dal pwerus, gyda'r sgiliau, doniau, redig yn galed, a mae fe'n dod i rhywbeth bach gwahanol i'r partneriaeth ni, a maen nhw'n gallu weithio yn dda iawn gyda'i gilydd. Ie, fi'n credu bydd cryn dipyn o bwysau hefyd ar Dai Richards yn wedig. Mae'n disgwyl fel bod y tywydd yn dechrau troi, felly bydd cryn dipyn o bwysau ar y ddoi yn y canol i ddefnyddio i gêm bwer nhw i gallu gael Casnewydd na dros y llinell fantes ar y drod flan. Ie, sgwn i beth sy'n mynd mlaen yn y stafell newydd na. Oes na eiriau cry wedi bod cyn y gêm yma? A fi'n credu siw bod os maen nhw'n disgwyl i ennill 1 neu 2 o'r 3 gêm cyntaf na, maen nhw wedi bod yn gêm agos, a fi'n credu sy'n angen i nhw newid lot, maen angen mynd trwyddo eu prosesau, pethau sy'n bod yn gweithio i nhw y tymor diwethaf, ond fel wedodd Tai, chwaraewyr newydd yn dod mewn, ond maen nhw'n chwaraewyr talentog, a maen nhw wedi bod yn pob gêm hyd yn hyn. Wel, mae'r chwaraewyr yn dod mas i'r glaw fel oedd Ifan yn sôn. Mae hynny'n golygu bod rhaid i chi'ch doi heglu hi i'r pwynt sylwebu. Dyma ni mynd te, Abertawe yn erbyn Casnewydd. Felly, beth am i ni ymuno? A'n tîmau sylwebu ni wrth i Abertawe ddod mas i'r cae. English language commentary is available on the red button. Ken Owens and Dave Rogers keeping you company there. Ond yn Gymraeg, mae Ifan yn mynd i ymuno a Griff McKee. Noswaith da bawb. Noswaith da, Cat. Croeso cyntaf i gamerau Super Rygbi Cymru i Dyfnant, cartref Abertawe am y tymor. Cipolwg ar dîm Abertawe, 4 newid o'r fuddigoliaeth wythnos dwytha. Jamie Cox yn safle'r bachwr ar ôl i Rodri King. Sgorio ddwywaith wythnos yma, mae o'n gorfod camu i'r fainc. Ben Roberts yng nghlwm ar gweilch yn yr ail reng gyda Chris Thompson. Jacob Hopkins, y llall yn safle'r wythwr, ac yn ei gwt, Iwan Temblett.
Cyn y gêm, munud o dawelwch i gofio Clive Dyer, Dai Davies a Morley Walters. Y tri ohonynt yn rannau mawr o'r clwb yma yn Abertawe. And popular local office school PE teacher Morley Walters, who also served on the former players committee and played for Swansea during the 1961-62 season. Our condolences go out to our family and friends. We'd like you now, please, if you can, to observe a minute's silence, which will start and end on the referee's whistle. Thank you. Cyfle i'r cefnogwyr dal I teyrnged i'r tri ohonynt. Casnewydd, tipyn o gyffro yn eu 15 nhw, gyda sawl chwaraewr ifanc yn y ffai. Ond cofiwch am yr hen benne, Henry Palmer, Garin Harris, Josh Skinner a Josh Reid, y 4 ohonynt yn y pac, gyda dros 100 o ymddangosiadau. A lot fawr o gyffro yn y triol. Morgan Williams, Finn Baker, 2 chwaraewr newydd I Casnewydd eleni, gyda Carwyn Penny y tu ôl iddyn nhw. Ben Whitehouse yn y canol. Ond dyma ni, am y tro cynta, da ni yma yn Dyfnant. Ar ôl ennill 4 gêm yn olynol yn y gyngrair yn San Helen. Bydd y gwynion yn gobeithio dod ar rhediad yna draw lawr y ffordd yma yn ei gêm cyntaf. A Casnewydd, mae gen nhw flas sur yn ei ceg ar ôl y golled wythnos dwytha. Fy nhw'n gobeithio peidio colli am y 4 tro yn olynol. Y tro dwytha nhw golli 4 tro yn olynol yn 2022. 4 gêm yn olynol I ddechrau'r tymor, y 4 yn erbyn pwy arall, ond Abertawe. Tacl fawr yn ganol cae gan Callum Bowden. Buckland yn newid yr ongl tua yr ochr bella. Matt O'Brien, y basfer, ffigio unwaith yn rhoi ti. No. Palmer. Abertawe, dros y bêl. Kick-off, cyntaf I Abertawe. Ac am ffordd i'r tîm cartre ddechrau yn ei cartref newydd, a mae Ivan Phillips wedi ymuno fi. Ydy o'n braf bod mewn lleoliad gwahanol yn Super Rygbi Cymru, Ifan? Diolch I ti, Griff. Na, mae'r lleoliad yn un da. Dunvant ca yn edrych yn special iawn, falle bod y tywydd yn dechrau troi yma. Ond gwaith da gan Abertawe I cychwyn y gêm. Yr wythwr Hopkins yn cael I ddwylo ar y bêl. Nawr mae cyfle gwych gan Abertawe. Sgarmes ymudol, cynta'r gêm. Cox ar bêl, allan y mae'n dod I Joe Thomas. Temblet. Phillips yn edrych fel petai eisiau'r bêl, ond Daf Davies yn ei chymryd ei. Pwyllo, Callum Bowden. Abertawe yn agosau tuag at y gwyngalch. Brwydyr am y bêl ar y tir. Josh Reid sydd arni. Temblet ar basur, ond mae'n gic. Ddoeth drwad gan y canolwr Callum Carson yn Tie hi Chatham oedd gynta yna. Sa'n siŵr os oedd yna'n pwrpasol gan Abertawe. Ond oedd y bas bach yn wallus a wedyn Callum Carson yn cael ei drod arni. Ond y cyfle dal I Abertawe 5 metr allan o llinell cais. Casnewydd a mynd am y lein unwaith eto maen nhw'n neud. A bydden ni'n tybio tro hyn yn hytrach na ffigio
ysgarmes ymudol a symud i allan. Byddwn ni'n tybio bydde Abertawe yn cadw'r bêl ma'n dyn. Jamie Cox yn bwydo hi tu ar canol. Ond doedd hi ddim yn gywir gan y bachwr. Fel o'n i'n deud, nôl mewn i'r tîm wythnos yma. I Rodri King. Fel gêm arbennig wythnos dwytha'n sgorio 2 gais. Yn sgrym cynnar yw hi Casnewydd yn bwydo ar ei 5 metr ei hun. A'r glaw yn llifo yn fan hyn mewn i wynebau y gwynion. Sgwn i faint o wahaniaeth fydd hynny'n gwneud. Bosib Abertawe mynd am y gornel yn benderfyniad eitha difyr gyda'r gwynt yn mynd yn ei herbyn nhw. Fysa'r pwyntiau i fod yn lwyddiannus gyda'i ymasodiad cynta nhw. Ie, yn sicr, chi moyn gallu manteisio o ffaith pam chi yn mynd mewn i'r dwy'r hugen a dod gytre a pwyntiau o leia, ond na chi gic. Wel, wir. Bron i hwnna fod yn 15-22 o fewn. Ei hanner ei hun, nid yn unig yn hynny, ond tu ôl llinell cais ei hun gan Jack Lloyd. Yn amlwg yn dangos pa mor gryf yw'r gwynt. Falle'n uwcholeuo hyd yn oed mwy y penderfyniad gwallus gan Abertawe i beidio mynd am y pist. Stay back, back feet. Tipyn o dorf yma. Use it, balls available. Yn Dyfnant am gêm gynta Abertawe ar ei patch newydd. Temblet. Josgyn yn cystadlu amdani yn uchel yn yr awyr. Matt O'Brien oedd yno, ond Abertawe yn dod ffwrdd gyda'r bêl. Ben Roberts yn ei chanol hi. By the time he came round, there was nothing on the neck. Knock on. Hammer ball. Wedi mynd ymlaen yn ôl Ben Whitehouse. Just a slip, ball was available, he just played away. Ond am gic gan Jack Lloyd, fel o'n i'n deud, mae hynny'n deud wrthyn ni pa mor gryf yw'r gwynt a faint mae angen i Abertawe ennill pwynt yn yr hanner cyntaf. Casnewydd wneud y mwy ar gwynt. Ie, yn bendant bydd rhaid i Abertawe fod yn wyliadwrus o drod Jack Lloyd. Mae'n swmpus o gic lawr i ddwy'r hugen Abertawe, ond nath Abertawe llanhau lan yn eitha da a roi y tanfa glan mewn, a nawr ni nôl i mwy na lai lewioni ar y dechrau. Ware teg da iawn pac Abertawe yn ennill kick-osp nôl i'w dîm nhw, a nawr cyfle i fynd am y gornel i bell i fynd am y postion. I Abertawe fod yn ildio metre yn ganol y sgrym. Casnewydd yn troseddu. Josh Phillips yn mynd yn isel, ond gwall ar yr asgell. Mae Josh Phillips yn diolch i'r drefn bo hwnna wedi mynd dros yr ysys, achos oedd hi'n gic diddorol i ddeud y lleia. Ie, dim bod fi'n un i gico, oedd e ddim yn edrych fel oedd wedi cysylltu gyda'r bêl na'n dda iawn. Ond cyfle nawr eiraidd i Abertawe i treol roi pwysau ar yr olwyr yn dod mewn i'r ffai i Abertawe. Josh Phillips, Lewis Edwards, pob un ohonyn nhw yn ceisio rhoi chydig bach o help i'r blaenwyr, ond yn crymanu rownd y cyrion. Jacob Hopkins, ei gais cyntaf i Abertawe, cais cyntaf Abertawe yn Dyfnant. A Camfor i ddechrau gêm fawr i'r ddau dîm, ac Abertawe yn cael deud ei deud gyntaf. Ie, yn sicr, cais i'r pac. Oedd hwnna kick-osp o'r sgrym yn arwain at gyfle i fynd am y lein. A wedyn ysgarmes ymudol, y momentum yn mynd amlan, yn colli siap, touch on ware teg i Hopkins. Y gweledigaeth dage i weld bod ysgarmes ymudol na ddim yn mynd amlan. Y gwagle ar yr ochr dywyll, a wedyn yn defnyddio i dradau a'i cryfderau i fynd dros y llinell cais na, a cais cynta i Abertawe. Phillips, felly, am y trosiad. A mae hwnna yn gywir.
gan Josh Phillips. Trosgais i ddechrau'r gêm i Abertawe. Casnewydd yn ara deg allan o'r blocs eto. Josh Phillips gyda'r gic, o'n i'n tybio. Bosib bod o'n wedi anafu, ond falle ddim yn bles gyda hun gyda'r gic. Still advantage. Gwallus o'r ail ddechreuad gan Abertawe. I need you straight, okay? He didn't try to attack for me. Ie, fi Joe Thomas yn grac iawn da hynna'n. Bod e heb dal y bel na'n lan. Digon o brofiad ag e, gallu gydag e. Ond nawr, mae Abertawe di roi'r pwysau yn syth nôl ar ei hunain. A gobeithio gall o ran safbwynt Abertawe, byd nhw'n llyr ail adrodd o'r sgrym cynt. Gael ennill fath o cic-osp, ond y nod bydd cadw hon yn sgwar a ddim roi'r gorechafiaeth i Casnewydd i fynd i'r ochr agored. Chos mae hyn yn ardal perffaith i Casnewydd i adeiladu symudiad pert. Wel, yr olwyr i gyd yn fflat. Finn Baker yn cymryd hi. A dyma Casnewydd yn dod. O'Brien, symud y bel. Dai Richards yn sythu ac yn llorio Callum Carson. Buckland yn gweithio hi ar yr ochr dywyll. Reid yn ei gollwng i. Chatham ddim yn gallu casglu'r briwsion. Ac yn sgil cic i ffwr o un o chwaraewyr Casnewydd. Abertawe fydd yn bwydo i'r lein. Ie, yn anffodus i Casnewydd, o'n nhw jyst yn methu mynd dros y llinell fantes na. Llinell amddiffynol, cadarn. Abertawe yn sefyll yn gryf. A nawr cyfle cynta i gael y llanfa lan. A roi'r pwysau nôl ar Casnewydd. Morgan Williams yw hwnna, ddim gyda rhif ar ei gefn. Gynt yn chwarae, saith bob ochr i Brydain. Ond dyma Casnewydd yn dod. Y gic fer gan Dai Richards. Yn adlamu ambell dro cyn croes i'r ystlys. A fy'n dipyn o bwysau fan hyn ar y bachwr. Yn taflu'r bel mewn i'r lein. Y bel yn slick a'r gwynt yn chwythu. Casnewydd yn taflu dyn i'r awyr. Ond Abertawe yn llwyddo i ddod â hi i lawr. Temblett yn pwyllo. Mae'n cael ei tharo lawr fan hyn. Mae Lewis Edwards yn fwy na neb yn gwybod yn iawn. Oedd hwnna'n mynd i fynd dros y linell farw. Oedd dryswch gyda'r ail ddechreuad. Lewis Edwards eisiau mynd yn gyflym. Josh Phillips, ond mae hwnna'n gic hyfryd i fewn i'r gwynt. Dai Richards yn chipio hi dros y top. Wrth i ni weld Henry Palmer yn gweithio'n galed i geisio dwy'n y bel yn ôl. Ochr gamu, Morgan Williams yn mynd un wrth un gyda Iwan Glyn. Phillips rownd y cyrion, nôl tu mewn i Callum Carson. Carson gyda'r gic drwad. Ag fflachiad o'r safon sydd yng ngharfan Abertawe eleni'n fanne. Ie, warad teg i Abertawe. Y maswr a'r canolor yn cyfuno. Y maswr yn gweld gwagle, a wedyn Callum Carson wrth i ochr e. O, nath e'n dda i gael y gic na i ffwrdd yn cael ei Burgess. Oedd yn dod tu ôl iddo i wneud y dacl, ond nath e'n dda i gael y gic na i ffwrdd. Chatham oedd yn on casglu'r bel. Burgess tro yma, am yn ôl. Casnewydd yn mynd wrth i ni weld capten heno yma. Buckland yn anelu rhoi hwn lawr y cae. Ben Roach wedi anafu. Sydd yn golliad enfawr i Casnewydd. Boots are in the way, I'll let you do the same, okay? Yellow, use the line. Y glaw yn
tawelu chydig bach yma. Ar bêl, unwaith eto i Ben Roberts. O, Jack Lloyd. Chwaraewr lle ar y cae yn rhoi tacl nerthol ar Ethan Fackrell. Dadlwytho hyfryd gan Abertawe. Jamie Cox yn cael ei dynnu'r tir gan Matt O'Brien. Brwydr am y bêl ar y tir. Cerrig Smith yno. Daf Davies, Phillips yn fan hyn. Ffigiad, hyfryd gan Abertawe. A dwylo Ben Roberts. Oedd ddim cweit yn gywir yn hytrach Chris Thompson yn gadael i'r bêl lithro o'i ddwylo. Ond eto, Abertawe, maen nhw'n gweud patrymau hyfryd. Yn sicr, war y teg i Abertawe. Maen nhw'n trin y bêl yn dda iawn, yn anffodus ar y troni. Just y bas gan... Wel, oedd y bas yn un iawn, y bas bêl fasged gan y prop entyn. Ond yr ail reng, nath gollwng y bêl, ond war y teg. Yr ymodau, maen nhw dal yn treol cadw'r bêl yn fyw. Maen nhw'n mynd dros y llinell fantes. A wedyn, maen nhw'n cadw'r bêl na'n fyw. Mae'r breichen dod yn rhydd sy'n galluogi nhw i edrych am y dadlwythiad na. A mae rhaid i Casnewydd i fod yn wylio dwrus o hynny. Bydd rhaid nhw treol atal llif chwarae Abertawe. Os ar hyn o bryd, maen nhw'n chwarae rygbi pert iawn. Jack Lloyd unwaith eto. Y gic i lawr y cae. Pwyllon fan hyn i Ieuan Cornelius yn curo y dyn cyntaf, Dai Richards. Cerrig Smith yn ei chanol hi. Yn ceisio dinistrio'r yr ardal y dacl. Pwyllon fan hyn i fynd i lawr y cae. Hughes. No. O'Brien sydd o dan ddi. Mae hwnna wedi mynd ymlaen. Sgwni os yna gam sefyll yn fan yna hefyd gyda T.A. Chatham yn aros amdani. Ben Whitehouse yn meddwl dim ond ymlaen aeth hi. Ond eto, dydy pethau ddim cweit yn mynd yn gywir i Casnewydd. Camgymeriad anghyfarwydd gan y maswr profiadol Matt O'Brien. Ond fi'n credu mae rhaid canmol hefyd Abertawe. Fi'n credu bod nhw'n rheoli'r chwarae yn dda iawn. Pan mae'r cyfle yn dod i ymosod, so nhw yn colli unrhyw hyder. Maen nhw yn penderfynu mynd amdani. Ond wedyn, pan falle mae'r llinell mantes na wedi cael ei golli, maen nhw yn penderfynu mynd yn uchel, mynd lan i'r awyr. Temlet gyda'r gic uchel neu Josh Phillips. A wedyn yn rhoi'r pwysau nôl ar Casnewydd ar gorfodi nhw neu camgymeriadau. Ffigiad yna'n mynd. Troi a throelli. Olwyr Abertawe. Mae hon yn adlamu dros yr yslys. Ac unwaith eto Callum Carson. Gyda'r gic ddoeth i lawr y cae. Mae popeth yn mynd o blaid. Casnewydd ar hyn o bryd. Bounce y bêl. Pob penderfyniad. A mae'r pwysau i gyd ar Casnewydd ar y dig. Callum Carson bach o dryswch yn yr ymysodiad, ond war y teg iddo, y profiad age yn gwybod yn union bod yr ysgellwr lan a wedyn yn darganfod y gic gyda'r drod chwyth na. Nôl yn ddwfwn, ond cyfle nawr i Casnewydd i gael y llanfag lan. O'Brien yn penderfynu rhoi hwnna allan ar ei phen, ond ddwfn o fewn ardal ei hun. Digon o gefnogwyr wedi dod allan yn y glaw. Heno yma yn Dyfnant. Roberts yn casglu hi. Bach o ddryswch gyda Cox. Rhedeg allan o opsiynau. Joe Thomas yn sythu mewn i lu o flaenwyr. I got it. Tackle off the ball. Mantais i Abertawe. Daf Davies. Mae o'n gariwr nerthol. Bowden yn fan hyn. Ffigio yn ansythu Joe Thomas. Pethau'n dechrau arafu'n fan hyn. I Abertawe sgwni. Os fyne rhyw symudiad, o'r gamiad gan Daf Davies.
O, mae gig gos pan fan hyn I Abertawe. Tackled the man without the ball. A mae They hwn were on the o decoy line. fewn The guy was behind and he got taken out illegally without the ball. pellter cicio I Josh Phillips. Pwyntio am y pys. Felly cyfle I ni weld hon unwaith eto. Josh Reid gyda'r dacl ar Jacob Hopkins. I ffwrdd o'r bêl medd y dyfarnwr. Ball. So, na Tyrone Morris o'n penwthnos diwetha, na beth nath gadael nhw lawr oedd y disgyblaeth. A'n anffodus I Casnewydd, mae'r disgyblaeth yma yn dechrau crepian mewn i'r gêm, a mae'n rhoi cyfleoedd I Abertawe. A nawr cyfle I Josh Phillips. Rhoi triffwynt ychwanegol I Abertawe. Ond mae'r rhaid I Casnewydd. Treal tynau lan, tacluso lan. Phillips yn fan hyn, felly yn anelu gyda'i ail gic o'r gêm. Sydd rhwng y pys Abertawe 10, Casnewydd dim. Ac ar ôl bron I 20 munud o'r gêm, falle wrth adlewyrchu ar y tymor dwytha, fysa'r sgôr yma'n eitha, wel, yn rhoi sioc I ambell wyliwr, ond fel mae'r gêm wedi bod yn mynd, Abertawe yn llawn heiddi bod ar y blaen Ifan? Ie, byddwn ni'n cytuno, fi'n credu mae Abertawe war y teg, maen nhw wedi gwneud popeth yn iawn, pan mae'r cyfleoedd I ymosod, maen nhw'n mynd amdani, maen nhw wedyn, pan mae eisiau bach o synwyr, maen nhw'n rhoi'r gic na lan yn uchel yn gwmws, fel ni'n gweld Temlet yn ei fan hyn. A wedyn maen nhw'n cwrso'n dda, maen nhw'n neud y pethau bach yn dda iawn. Ond o ran Casnewydd, mae'r disgyblaeth wedi bod yn broblem. 2 cardyn felen yr wythnos diwetha wrth gwrs, a byd nhw ddim moyn ailadrodd hynny. Ie, fel ni'n gweld yn fan hyn, ar faner y dyfarnwr cynorthwyol gwynt yn mynd o dde I chwith ar hyd y sgrin yn ffafrio Casnewydd yn yr hanner gyntaf. Edrych fel petai mantais arall yn erbyn Casnewydd. Ac allai ddim dychmygu bod hyfforddwyr Casnewydd yn hapus o gwbl ar ôl sôn am disgyblaeth Casnewydd wrth dwytha. Yn yr 20 munud cyntaf, 4 neu 5 cic gosb yn barod. Odi, fel ni wedi sôn, mae disgyblaeth nhw wedi bod yn sal. A yr un peth sydd wedi bod yn yr 20 munud cynta yma, a'n enwedig fyna ar allanfa I Abertawe, just tu allan I 2 ar 20 I hunain, a wedyn yn rhoi cyfle rwydd I nhw I fynd lan i'w dros hanner ffordd, a mae fe'n lot yn rhy hawdd, yn enwedig o tîm o safon a llwyddiant Casnewydd, bydde ti'n disgwyl gwell wrth nhw. Temlet. Mae o'n mynd I roi hon yn uchel. Josh Skinner sy'n mynd I roi chydig o bwysau arno fo. Ac yn aros amdani. Finn Baker, arbennig gan Cornelius. Yn curo Daf Buckland. Daf Davies yn aros amdani. Dwylo Pert gan Abertawe. Josh Phillips yn gweld gwagle tu ôl I linell amddiffynol Casnewydd. Penni'n fan hyn yn gweithio'n galed I wthio heibio Lewis Edwards, ond Edwards yn gawr o ddyn. Casnewydd unwaith yn rhagor yn ddwfn yn ei 2 ar 20. Hughes. Buckland lawr y cae yn rhoi di dros yr ystlys. Ond eto, Casnewydd, maen nhw wedi bod yn fratiog I ddeud y lleia. Ac Abertawe yn ennill pob peth. Joe Thomas I Phillips. Mae honna'n taro'r tir. Cornelius. Cael ei dynnu lawr gan Jack Lloyd. Davies eto, mae o'n brysur fel opsiwn. Bob tro I ffwrdd. Use it, nice, use his feet o'r basfer.
Uchel, unwaith yn rhagor. Temblett wedi deall bod hwn yn wallus i Casnewydd. Neb unwaith yn rhagor yno i'r ymwelwyr. Matt O'Brien yn symud i. 3. Wel, Jack Lloyd i ffwrdd o'r droed chwith. A mae honna'n hir i feddwl mae droed gwana fo. Yw ei droed chwith. Edwards yn uchel. Edwards yn brwydro gyda Matt O'Brien. Ymlaen medd y dyfarnwr Ben Whitehouse. Ac unwaith eto, Abertawe. Mae rhaid bod nhw wedi gwneud eu gwaith cartre nhw ar Casnewydd fan hyn, achos maen nhw'n rhoi bob peth yn yr awyr. O'r un, byddwn ni'n cytuno'r war y teg, fi'n credu maen nhw yn rheoli'r chwarae yn dda iawn ar hyn o bryd. Maen nhw'n penderfynu yn wedig yn yr ymodau yma, ambell waith, mae'n rhwyddach, chwarae ddim gyda'r bêl. A na be'n sicr beth maen nhw'n neud, maen nhw'n rhoi'r gic lan yn uchel, a wedyn mae'n sgil anodd iawn, yn diwe pa mynd lan yn uchel am y bêl, a dal y bêl yn lan. A yn yr ymodau yma, mae'n neud un anoddach fydd. A fi'n credu mae Abertawe yn sicr yn ennill y frwydr gico na a'r frwydr yn yr awyr na rhwng yr esgellwyr Cornelius a'r cefnwr Lewis Edwards. Ond yn rhoi pwysau ar y tri ôl Casnewydd. Ond mae rai canmol hefyd, Cico, Temblett yn gywir iawn. Mae'n rhoi amser i'r esgellwyr i'r cwrs o'r gic a cystadlu am y gic. Ailosod y sgrym yn fan hyn. Mae wedi bod yn frwydr diddorol hyd yma. Sgwn ni pa ffordd fydd hon yn mynd. Casnewydd yn edrych i wthio ymlaen. Abertawe yn dal i tir. Ailosod. There's no dominance through the mark on both sides, it's just turned. Ie, yn anffodus i Casnewydd. Dyfarnwr yn penderfynu bod nhw ddim di aros digon sgwar i gallu'r ennill a gael y goruchafiaeth yn y sgrym na. This side was good. Os chi mae'n gael i wobrwyo, rhaid chi wneud siŵr bod chi'n aros yn sgwar a mynd ymlaen gynta. Ond mae'r pwysau na'n sicr yn dod o'r 5 ôl gan Casnewydd. Bind! Set! Wel, oedd hwnna'n ddiddorol. Buckland yn edrych fel bod oedd i rhoi'r bêl ar y tir. A dwi'm yn meddwl bod Jacob Hopkins wedi clywed chwiban y dyfarnwr. Chwarae i'r chwiban. Sorry, mate, the ball came out the tunnel. Jacob Hopkins chwarae teg. And then you can... Newport, come on in. Let's go. Hey, we're so good here. I felt there was a hook, lads. I just came back out. It came off his knee, then. Stay fucking excited. Henry Palmer, falle ddim yn cysylltu gyda'r bêl gwaith mor lan a bydd e'n gobeithio. Just yn twtio'r bêl a wedyn ddim yn gallu'r bachu'r bêl na nôl i trad yr wythwr. Crunch! Ond mewn o'r ni ail bwydo'r bêl ma nôl mewn i'r sgrym. Tipyn glanach i Casnewydd. Kick goes, mantais, Buckland. Yn cael ei dynnu'r tir gan Callum Bowden, ond fe ddawn i nôl am y kick cosp i Casnewydd. Fe nhw'n gobeithio adeiladu ar hynny. Kick cosp o'i plaid. Jack Lloyd ar bêl yn ei ddwylo. A mae o'n mynd i roed hon i lawr y cae. Chydig dros 10 munud i fynd o'r hanner cynta. Cyfle i ni fynd lawr at Cat sydd gan chydig o gwmni. Ie, yn ymuno gyda fi, hyfforddwr am ddiffyn Abertawe. Liam Gadd is with me. Are you happy with what you're seeing? You've got a big smile on your face. I don't know about a big smile, but yeah, so far I think we've been 10-0 up. I think we managed the game pretty well for the first 25 minutes, played in the right areas. We have overplayed at times, but all in all, I think we've been pretty good so far.
Jonathan Thomas, we know, is in here tonight. Has he been texting you? Has that phone been pinging? Thankfully not during the game, but he has been in touch throughout the week. But yeah, just hopefully he's watching and he's happy what he sees so far. We've got somebody next door to you helping you out as well. Who's this? Paul James has been... I'm thankful he's here today. I don't want to be on my own, so like I was last week. So yeah, I'm grateful for Paul coming down and helping us out this week. There we are, giving you some help as well. And what's the advice? What are the messages going down there? I just think just continue what we're doing. You know, defensively, I think we're comfortable at times. But just, look, you can see the conditions with the wind and rain. We just got to stay play in the right areas and not overplay. And yeah, we do like to throw the ball around and you know, score tries, but ultimately a day like today, you know, defence, penalty count and a low error count will win the game. Well, it's building nicely for you. Good luck with the second half. Diolch. Ie, cipolwg I dîm hyfforddi Abertawe. Prynhawn mae'r tywydd yn gweithygu. Y glaw yn ddibaid erbyn hyn. Ond mae yna gyfle yn fan hyn I Casnewydd. Tafliad ar linell 5 medr. Yeah, step off. Abertawe a Henry Palmer. Wel, mae cyfle fel hyn yn denu dŵr I ddannedd unrhyw fachwr. Croesi yn yr awyr, kick goes I Abertawe. Oh, sorry. Siom i'r ymwelwyr a chyfle arall yn diflannu. Unwaith to, falle disgybleth. Casnewydd yn gadael nhw lawr on y tro hyn gyda'r bel yn I ddwylo nhw. Ddim yn gael falle eu rôl nhw a'i swydd nhw yn hollol gywir yn ysgarmau symudol. Y dyn yn codi yn mynd cam falle yn ormod ac wedyn yn atal blaenwyr Abertawe rhag mynd at y dyn gan y bel a na be maen nhw wedi cael eu cosbi am. Ond unwaith to, disgybleth a cwirdeb. Casnewydd yn gadael nhw lawr. Ie, fel ni'n gweld yma, torf swmpus ar nos iau. Be well na Super Rygbi Cymru. O dan y llifoleuadau, o dran yr ymbarel. Step back a little bit, there we are. Use! Pwy o chwaraewyr Casnewydd Sam hawlio honne. Allan ar ei ffen tro yma gan Iwan Temblet, ond 10 munud I fynd yn yr hanner cynta'n chwarae mewn i'r gwynt, yn chwarae nerbyn y glaw. Dwi'n siŵr iawn bydd Liam Gad, prif hyfforddwr Abertawe hen yma, fydd o wrth I fodd yn gweld hyn. Bydd waredig I Abertawe, mae'n bod yn weddol gywir a hollol hyddiannol gyda'r sgorfwrdd fel mage, a nawr mae rhaid nhw dyfalbarhau yn I brosesau nhw yn amddiffynol, sefyll yn gryf. Ond ar hyn o bryd, war y teg nhw, maen nhw'n taflu pob dim mewn at Casnewydd. A maen nhw'n wneud yr ardal y dacl yna yn llanas llwyr. Traed meddal gan Jack Lloyd yn ceisio bylchu. Ond am ddiffyn trefnus Abertawe yno. Josgyn allan o drws cefn I Buckland. Oedd y dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr agosa yma yn dweud wrth Ben Whitehouse ath honne ymlaen. Mae'n edrych fel ath I ymlaen gan Garin Harris. Okay. Yeah, I saw the one on 3 it was. I saw it. Cynwaith eto Casnewydd yn colli cyfle. Ie, penderfyniad cywir gan y dyfarnwr yn sicr wedi colli gafel ar y bel na. Ond yr ymodau yma, mae yn anodd. Mae rai cofio ni hefyd. Mae'r glaw yn bwrw'n drwm iawn sy'n neud y bel a'r ca yn llithrig. Ond gyda'r ymodau fel mai, fi'n credu y tîm sy'n mynd I gael y gorechafiaeth yw'r tîm sy'n mynd I gallu'r wneud y nifer lleia o gamgymeriadau a'n sy'n mynd I gallu ware yn yr ardaloedd cywir ar y ca. A ar hyn o bryd, Abertawe sy'n gael y fuddugoliaeth yn yr agweddau yna. Leave him alone. Take him back. Phillips yn symud hi I Callum Carson, a mae honne allan ar ei ffen. Allwn ni weld y rhwystredigaeth ar wyneb Carson yma'n hyn.
A mae'n rhaid deud, o'n i'n gweld Cipolwg o Jack Lloyd, Finn Baker. Mae olwyr Casnewydd. Mae 'na 7 chwaraewr cyffroes ar y cae heno yma. Ond os na'r un ohonyn nhw wedi cael llawer o ddylanwad ar y gêm, be maen nhw angen gwneud yn wahanol i gael yr olwyr mewn i'r gêm? Ie, mae wedi bod yn anodd. Mae'r camgymeriadau wedi pentyrru gyda Casnewydd. A maen nhw wedi gweld yn anodd iawn i falle gael gafel a creu unrhyw fath o momentum mewn i'r gêm yma. Ond mae rhaid i'r blaenwyr nawr gael gafel yn hyn a treol tynnu amddiffyn Abertawe yn gwmws fel maen nhw'n gwneud hyn. Treol gorfodi Abertawe yn gwneud camgymeriadau a gobeithio allu roi. Hwna'n gic-osb arall. Ymddiheiriadau os glywsoch chi unrhyw iaith anweddus. Ond cic gan Matt O'Brien. Arbennig gan Carwyn Penny. Ac yno Lewis Edwards. Angen sgwrs yn fan hyn. O, na Lewis Edwards yn dda i fynd nôl yna. Grounded it, but it's taken back. So we'll go back for the penalty. Wel, chwarae teg Lewis Edwards wedi llithro i gasglu'r bêl yn fan hyn ar ôl Matt O'Brien. Wel, dyma be mae Matt O'Brien yn neud ore. Mae'r cyflymdra mae Lewis Edwards yn dangos fan'na'n wych. Mae fe yn gwynebu'r ochr rong a wedi mae'n dod ben a troi a dal ennill y cwrs nôl tuag at y bêl na a wedi'n tirio'r bêl. Yn edrych yn agosach na be oedd i'r tro cynta, Ifan. Oedd yn sicr. O'n i'n cael ail cipolwg ar yr ail chwarae fyna a wedi yn agos iawn. Ond ta beth, nawr mae cyfle gan Casnewydd yn ysdi ofyn siwt ni gael y chwaraewyr talentog yma o ran yr olwyr mewn i'r gêm. Wel, y peth cynta mae rhaid i Casnewydd wneud. Ennill y meddiant y lan a roi pwysau ar. O, symud ongl. Wel, Elaine yn dueddol o achosi pen tos i Casnewydd. Josh Skinner yn gofyn i'r dyfarnwr i esbonio'r penderfyniad, ond Ifan, ti'n tynnu gwall o dy ben yn gwylio hyn? Am y traeth, ti'n teimlo fel, sy'n Casnewydd wedi cael gormod o gyfleoedd yn y 2 hugain na. Sa'n credu bod eisiau nhw gorgymlethu bethau. Dwi'n credu maen nhw gyda'r gorychafiaeth yn y sgrym a bydden ni'n tybio os bydden nhw yn gallu'r adeiladu ysgarmau symudol, bydden nhw gallu gael y gorychafiaeth yn yr agwedd na hefyd. Ond yn treol falle orgymlethu bethau a wedyn y kick-osb yn mynd yn ei herbyn nhw. Mantais. Leave it! Ar ôl i'r bêl fynd ymlaen o ddwylo'r gwynion. Casnewydd, mantais arall, tro ma yn erbyn Callum Bowden. A mae hon yn fantais am gic-osb. Jack Lloyd, allan o'r cefn, Matt O'Brien. Finn Baker, y gic-butt. Ond yno, Callum Bowden. You've got 2 advantages. A Ben Whitehouse yn pwyllo, yn esbonio. 2 fantais i Casnewydd. Casnewydd yn mynd am yr opsiwn yng nghanol y cae. Bydd hon yn ddifyr i weld os na triffwynt neu am yr ystlys. A mynd am yr ystlys maen nhw'n wneud. A dwi'n gobeithio nawr gallwn ni weld Casnewydd just yn tinhau pethau lan, wneud y pethau syml yn dda iawn. A gobeithio allan ni weld nhw yn taflu dwrn fan hyn, trwy sgarmau symudol nhw. Dim gorgymlethu bethau. O'n yn joio. Wel, dwi'n meddwl na dod a'ch ffrind i'r gwaith yw'r dywediad, ond dod ar ci i'r gwaith, mae hwnna'n opsiwn teilwng hefyd. A falle y ci yn siomedig yn gweld ymdrechion Casnewydd i Ben yn y tir. Palmer a'i Ben yn y sgarmes. Buckland yn gofyn amdani. Dai Richards, drwy'r bwlch. Brwydr am y bêl, Buckland sydd gyda hi, Skinner yn isel. Cyfle euraidd yma'n hyn i Casnewydd. 2 fetr sydd yn ddi. Palmer. Buckland. Tro ma Matt O'Brien. Chydig yn brin. Buckland yn methu un chwaraewr allan i'r asgell. Bron yno i Casnewydd.
Fe ddawn ni nôl am y gic gosb. You've got two. One here, one about 10 metres infield. Yeah, I know. Corner, let's go. Morgan Williams. The pillars have to give me a yard. A Carwyn Penny methu trefnu'r bêl rhwngddyn nhw. Jack Lloyd, nôl. Two pillars, one was 10, one was this man. You've got to get back on side. Y dyfarnwr yn cael sgwrs gyda arweinwyr Abertawe. Casnewydd o'r diwedd yn dechrau gweddu. Skinner. O, mae hwnna yn sal unwaith eto gan Casnewydd. Stay. One. A mae hyn yn sioc i bawb. Unwaith eto, pencampwyr. Stop, two! Super Rygbi Cymru llynedd. Methu yn lân. A chael trefn ar ei lein. Skinner, y profiadol Skinner, yn gollwng hi. A mae hynny'n uwch o leo. Pa mor galed yw hi yma yn Dyfnant heno. Buckland a Morgan Williams ymlaen y lein. Buckland ar bêl. Sythu i fewn i Dai Richards. Chatham yn fan hyn yn nerthol yn cael ei hyrddio nôl gan Joe Thomas. Casnewydd yn fan hyn yn torchi ei llewis. You pinned him in. Leave the ball, come back. Pob un metr yn bwysig. Chydig o wagle tu ar ystlys bella. Release! Abertawe gyda'i amddiffyn yn drefnus. Y boes mawr unwaith eto i'r ymwelwyr. Cerrig Smith. Hanner bylchiad gyda Jamie Cox yno. Jack Lloyd yn fan hyn i Dai Richards. Y ddau ohonyn nhw'n cyfuno unwaith yn rhagor. O, Jack Lloyd gyda'r gic bwts drwy'r bwlch yn cael ei gasglu gan Iwan Glyn. Ond cafodd Jack Lloyd ei lorio gan Ben Roberts. No, we've got 30 seconds. A fel da ni'n clywed gan y dyfarnwr Ben Whitehouse, 30 eiliad i fynd fan hyn. Jack Lloyd iddo roed y gic glyfar, y gic bwt. O, mae'n en gic ofnadwy gan Josh Phillips. Tehi Chatham yn sythu. O, am dacl enfawr gan Jamie Cox a Jacob Hopkins. Casnewydd yn colli'r bêl eto. Cox i Phillips. Digon yw digon yn Dyfnant am yr hanner cynta. Abertawe 10, Casnewydd dim, ac ar ôl creu sioc i ffwrdd o gartref wythnos dwytha. Mae Abertawe yn tyfu i fewn i'r gystadleuaeth yma eleni. 10 pwynt ar y blaen yn erbyn pencampwyr presennol Super Rygbi Cymru. A mae 40 munud dal i ddod aroswch yn eich lle. Ie, 10 pwynt sydd ynddi ar yr hanner. Ar ôl i ni weid bod ni wedi cael gymaint o geisiau yn yr un gêm rhwng y ddau dîm yr wythnos diwetha yn amlwg, dim ond un cais sydd wedi cael tro hyn. Ond mae'r cefnogwyr yn edrych yn ddigon bodlon yn dyn nhw. Abertawe ar y blaen, ond mae Casnewydd dal yn y gêm. Maen nhw wedi cael eu cyfleon. Mae Ken a Ifan wedi ymuno gyda fi'n stiwdio tra bod ni'n gweld y ddau dîm yn mynd mewn i'r stafell newid. Yn amlwg mae chydig yn dynach nag wythnos diwetha, Ken, o ran y gêm. Mae'r ddau dîm wedi cael eu cyfleon, ond Abertawe sydd wedi bod yn neud y pethau bach yn iawn, ynddo fe? Na, maen nhw wedi. O'n i byth mynd i gweld, sa'n credu gêm fy wyl ni wythnos diwetha, a'n cwpl yr ysymau, ar y modau. Ie, so mae glaw, ie. Lawr mae hyn, ond hefyd, mae'r tîm wedi cael cyfle i edrych ar ei gilydd a dadansoddi bach yn fwy. So, na, mae'r Abertawe wedi reoli'r gêm yn dda iawn, so wedi chwarae'n ardalaeth cywir, a wedi cymryd y pwyntiau pan maen nhw wedi bod ar cyfle. A i fod yn deg nhw, mae wedi sypol lan yn amddiffynol pan maen nhw wedi cael ei gorfodi i wneud hwnna. Fe Liam Gad yn siŵr bach yn siomedig gyda'r y ciciau gosti a diwedd y hanner na, ond maen nhw wedi ffindio ffordd i cadw Casnewydd mas, a bydd Tai Morris fi'n siŵr yn siomedig gyda'r nifer o camgymeriadau sydd wedi bod, so pan maen nhw wedi cael cyfle i sgori pwyntiau. Ie, ni'n gweld y tîm yn cyfnewid lle yn y tabl bron i gymhariad tymor diwetha. Beth sydd wedi newid o ran Abertawe hefyd? Pan bod nhw'n llwyddo heddi gymaint ar y cae?
war y teg i Abertawe, maen nhw pen ysgwyddau falle o ble o'n nhw llynau, a maen nhw wir yn doben a sefyll lan i falle'r groesawu yn y gyngrair. A fi'n credu nath Ken taro'r hoelen ar ei phen, pam dath y cyfleoedd i Abertawe, o'n nhw wedi gallu troi'r pwysau yna mewn i bwyntiau, ond hefyd wedyn ar y llaw arall, pan oedd y momentum ddim ar ei ochr nhw, o'n nhw goffod sefyll yn gadarn iawn yn amddiffynol, a o'n nhw'n hynod y gorfforol yn yr agwedd na, ond yn yr ymodau Iwan Temlet a Josh Phillips fi'n credu rheoli'r chwarae'n dda iawn, penderfynu pryd i gico, a wedyn wrth gefen na mae camgymeriadau a disgyblaeth yn enwedig yn y falle 20 munud cynta na i gadael Casnewydd lawr. Beth am i ni edrych ter unig gais y gêm ac eich arbenigedd chi'ch doi, y scrums. 7 munud ar y cloc, na gyd oedd rhaid ni aros ac Abertawe yn dangos i dycnwch. Na, sicr, chwod. Fi'n gwybod bydd Casnewydd, sgrwm cadarn a chrif da nhw, ond profiad Ben Whitehouse o dangos wneud y penderfyniad cywir. A tro cyntaf i Abertawe cael mynd i'r cornel, sgarbau symudol, corfforol pwerus iawn. Yr olwyr yn dod mewn i helpu, sydd wedi actually troi y sgarmes. Ond gwaith dda, fyna, i torri off. Gwybod, clywed ar Ben Whitehouse yn gweud, mae angen defnyddio fe, pwer, y cryfder, a cais dda yn y cornel. Dod, oedd yr olwyr mewn yna, nath nhw bach o smonach o'i fod onest, achos wedi mynd mlaen yn eitha teidi gyda blaenwyr Abertawe, ond nawr y teg Hopkins, y dealltwriaeth, gweledigaeth dage, yn gwybod falle bod yr sgarmes symudol na yn mynd i gael ei atal, a wedyn just yn penderfynu pryd yn gwmws i torri off a mynd i'r ochr dywyll a gael y cais a yn hollol heddiannol ar diwedd y dydd. Paul James, ni'n gweld yn stafell newid Abertawe ar hyn o bryd, y cyn chwaraewr rhyngwladol. Felly, mae'n dipyn o gymeriad i gael mewn stafell newid yn dweud yn helpu Liam Gad mas tra bod Jonathan Thomas y prif fforddwr ddim e. Na, mae fe, chwaraewr hynod y profiadol, nes i chwarae nifer y gemau gyda fe a ni erbyn a mae fe'n gwneud swydd anhygoel gyda Academi'r Gweilch yn dod â'r chwaraewyr ifanc arno. So mae'n gwybod y chwaraewyr Abertawe wedi bod o amgylch nhw cyn y tymor yma, ond hefyd trwy'r Academi, a fi'n siŵr bydde moyn gweld lot fwy o'r un peth gan Abertawe. Bydd y tywydd ar y modau gyda nhw gobeithio yn yr ail hanner a gallu rhoi bach mwy o pwysau ar Casnewydd. Bydde fe'n ddiddorol gweld be mae stafell newid Casnewydd fel Tai Morris falle chydig yn fwy rhwystredig, achos mae Casnewydd wedi cael eu cyfleon, ond camgymeriadau yn y lein yn benodol, ond ni'n sôn am y newidiadau lu yn y pac, 6 i gyd. Ydy hwnna'n rhywbeth falle sydd wedi ychwanegu at hynny? Fi'n credu bydd Tyra Morris yn hynod o rwystredig achos ar diwedd y dydd yr un bethau falle sy'n yn gadael nhw lawr i disgyblaeth nhw. Ni'n clywed disgyblaeth nhw o ran yn amddiffynol yn tro hyn yn ymysodol. Just ddim yn cael ei rôl nhw yn gywir, yn rhoi ciciau post i ffwrdd a i fi'n bersonol falle maen nhw yn enwedig yn yr ymodau yma. Sy'n eisiau gorgymlethu bethau, maen nhw'n ennill y bel, wel, dim ar y tro ni. Ar y gair. Yn anffodus i Casnewydd, a fi'n credu na'r gwaniaeth pan mae Abertawe mewn i'r dwy'r hugen a maen nhw'n dibynnu gallu gwasgu a rhoi pwysau ar Casnewydd, ond yn anffodus i Casnewydd, maen nhw ddim yn gallu gwneud yr un beth. Ond na beth ni'n gallu gweld, falle ceisio newid eitha lot o chwarae Abertawe wrthos diwetha yn y ffordd maen nhw'n chwarae a falle'r special plays fel ni'n galw. Moyn newid reina i dangos rhywbeth gwbl gwahanol i Abertawe, ond i wneud 6 newid yn y pac hefyd. Mae angen cadw yn syml, ddim gorgymlethu pethau, oherwydd na'r detail bydd ni'n gweud sydd angen. I cael, ni'n gweld Ben Whitehouse yn cosbi nhw 2 neu 3 waith yn mynd rhy bell o flaen y pel neu o flaen y dyn, a mae angen cael hwnna'n iawn. Gwych, dyna ni, eich meddyliau chi ar yr hanner cyntaf yna. O'ch chi'n gwybod, wel, mae'n siŵr bod chi wedi sylwi, mae fis Hydre yn barod yn diwy, mis Medi di hyn fynd, ond mae hynny'n golygu un peth, mae'n amser am cais y mis. Diolch, boys. Mae yna i mewnwr Conadebe. Dion Jones yn llygada'r bwlch yn codi ben i'r chymdadlwythiad. Mae'n mynd i hun edrych eto. Canu un ffordd, canu llall. Mae di mynd, di'n gallu mynd yr holl ffordd. Dion Jones, anhygoel. Cais y gêm hyd yma o bellffordd. Steph Evans, bach o dir, bach o amser. Curo'r dyn cynta ar ail ddyn, mae fewn i'r tir agored, y dadlwytho. Eto, Cwins Caerfyrddin wedi holli am ddiffyn Caerdydd. Dyma gyfla. Evans 5 metr yn fyr.
Gicklet traws, ma' na ddynion, ma' na sgôr, y cais yn dod i Ben Williams, gwych gan y Quins. Rodri King yn bwydo'r lein, mae allan yn lan. Matthew Aubrey'n symud i Josh Phillips. Newid ongl yr ymosod yma'n hyn. Wrth i lan ymddyfru, sgrialu i amddiffyn. Phillips yn bylchu. Phillips gyda chydig o gefnogaeth ar yr ysgwydd. Callum Carson yn penderfynu rhoi di nôl tu mewn i Josh Phillips, ond mae o'n mynd i fynd dan y pist. Mae Abertawe dal yn y gêm. 5 pwynt o fantes i gan y tîm cartre Pen y Bont. Llinell Aberafan yn effeithiol. Y tro yna, Erasmus. Bron a colli'r bel, ond mae wedi creu cyfle i'r captain Gage, a mae fe'n mynd o dan y pist. Gyda'r captain Joe Gage yn sgori o ddim byd. Felly, y canlyniadau holl bwysig, dyna chi eisiau gwybod. Pwy sydd wedi mynd â hi? Wel, allai gadarnhau gyda 47% o'r bleidlais. Tew Dion Jones, rygbi Gogledd Cymru a'r Caesna yn erbyn Caerdydd sy'n mynd â hi. 25% i Josh Phillips am i Gaesau yn erbyn Llanymddyfri. Ben Williams, ddim yn bell ar ei hôl i wedyn. Ac yna Joe Gage, Aberafan yn y 4 safle. Ond ceisiau gwych gan y 4 ohonyn nhw. A byddech chi'ch doi yn amlwg fel aelodau o undeb yr heng blaen wedi gallu sgorio bob un o'r una. Ydych amser? Sicr. Dim dadlen, ddim yn awe. Beth am i ni edrych ar y gyngred yn gyffredinol te? Fi'n gwybod bod hi'n ddyddiau cynnar, ond mae yna ambell i dîm yn dechrau dangos bod nhw yn bwriadu cael tymor o ddifri. Glynebwy yn un ohonyn nhw sydd wedi dechrau ar y dro blaen. Ie, yn bendant, fi'n credu bod sawl tîm Glynebwy wrth gwrs maen nhw wedi pigo lan pwyntiau llawn yn bob agwedd o'r gêm. A wrth teg nhw, maen nhw'n trin y bel yn dda iawn, a mae'r cydlyniant na gyda nhw rhwng y blaenwyr a'r olwyr wrth teg nhw. Maen nhw yn edrych yn dîm hynod o gyflawn ar hyn o bryd, ond wrth teg mae sawl tîm allan na sydd wedi camu lan i'r llwyfan. Ie, Sean Parry fyna a'r Caesna yn erbyn Caerdydd. Dyma i chi'r tabl te, Glynebwy yn un tîm i wylio, ond Ken, mae rhaid i ni sôn am Gaerfyrddin. Quins Gaerfyrddin, mae nhw reit yn ei chanol i. Sicr, Glynebwy yn siomedig i golli'r pencampwriaeth tymor diwetha, ond beth ni'n gweld sy'n neis, y datblygiad o tîmau gwahanol yn y gyngred. Quins yr Abertawe wedi stryglo tyfu bach tymor diwetha, ond ni lawr y parc yn Gyfyrddin Disadwn yn gwylio nhw chwarae efo Pontypool, a ddim perfformio grymus iawn, siomedig ddim i cael y pwynt bonus yn y diwedd, ond maen nhw'n datblygu rhywbeth awr yn Gyfyrddin na. Ie, maen nhw'n neud yn dda chwarae teg iddyn nhw. Ti ar gwaelodion os eisiau dechrau poeni rhywun fel Pen y Bont, neu mae'n rhy gynnar? Mae'r dyddiau yn rhy gynnar i ddechrau panico. Ie, wel, yn sefyllfa ddelfrydol byddwch chi'n cael dechreuad gwell, a chos beth diwetha chi moyn goffo wneud yw yn gynnar iawn ar y tymor yw dechrau cwrso a dechrau gofyn i'ch hunain ble mae'r fuddugoliaeth cynta na'n dod, ond gyda nhw mae pencampwyr y llynau Casnewydd, felly son nhw'n lawr na beninen, felly fi'n credu bod dal yn gynnar iawn yn y tymor a gobeithio gall y tîmoedd sydd ar y gwylod troi bydd yr rownd. Ie, mae digon amser i fynd yn dos a holl gyfro'r gyngred wrth gwrs fan hyn gyda ni fan hyn ar S4C. Cartre Chwaraeon Cymru, llwythi o'r raglenni i ddod dros y dyddiau nesaf, uchaf bwyntiau o'r penwthnos ar YouTube. Yr rhaglen yn ar gael i chi ddydd Llun ac yna ar S4C, S4C Click ac iPlayer am 10 o'r gloch ddydd Mawrth, ac yna Glynebwy yn erbyn Llanymddyfri. Fydd ein gêm fyw ni nos iau i chi wythnos nesaf am 6:45, ac o'n i sôn fod am eich bwyntiau ar YouTube ddydd Llun. Those highlights on Monday on YouTube will be available in English as well. Felly, ni'n gwasanaethu'r ddwy iaith fan hyn. Rhagor o chwaraeon eto i ddod. Ni'n mynd i ganolbwyntio ar y dreigiau nos fori ar y clwb rygbi. Maen nhw'n herio'r Sharks yna. Newid siap y bêl, sgorio ddydd Sadwrn am 5 o'r gloch. Bai Colwyn yn erbyn Caernarfon, ac yna nos fawr Llanelli yn erbyn Met Caerdydd, ac yna dyma i chi gêm gyfeillgar. Does dim siwt beth i gael, medde Craig Bellamy. Cymru yn mynd i Wembley i wynebu Lloegr. Nos iau nesa am 20 munud wedi 7. Ymunwch gyda tîm sgorio am y gêm yna. Reite, boes, mae'n amser i chi fynd nôl i'r pwynt sylwebu. Mae'n dechrau sychu, felly sdim angen yr ymbarel na arnoch chi i fynd nôl na. Maen nhw'n aros amdano chi. Mae'r tîmau'n barod i fynd hefyd. Nôl â ni te, English language commentary available on the red button, ond yn Gymraeg. Mae Ifan yn mynd nôl at Griff. Hanner cyntaf yma yn Dyfnant.
i Abertawe. A da ni wedi gweld newid yn gynnar iawn yn y gêm i Casnewydd. Mae Jonathan Morris yn dod ymlaen i'r cae, i'r ymwelwyr. Ac yn edrych allan ar y cae. Dwi ddim yn edrych yn debygol bod Matt O'Brien wedi dod nôl allan. Felly colled o chwaraewr profiadol, ond un arall yn camu i'r tir. Abertawe ar ôl hanner cynta lwyddiannus. 10 pwynt ar y blaen. Ac yn chwarae gyda'r gwynt yn yr ail hanner yma. Jack Lloyd yn troi a throelli allan o'r dacl. Buckland yn gofyn i'r blaenwyr ddod i helpu. I symud chydig yn gosach i'r ystlys. Bydd rhaid i hon aros ar dir y byw. A dydy ddim wedi mynd yn bell iawn yn chwarae. Fel o'n i'n sôn, i mewn i'r gwynt. Jamie Cox sy'n llwyddo i reoli'r bêl ar y tir. Traed hyfryd unwaith eto gan Abertawe. Temblett ddim yn siŵr iawn be i wneud gyda honne. Ond Jacob Hopkins ar y llwybr tarw. He's rolled away to his side. Y bêl yno i'r gwynion. Phillips yn aros amdani. Yn y boced, Carson i Edwards. Bowden yn cael i hyrddio i ffwrdd o'r cae gan Dai Richards. I can't hear you, mate. I can't hear you. Mi fydd hi'n dafliad. I said okay. Your line, yeah. Y dorf yn mwynhau'r gêm yma. A digon y chwaraewyr ifanc yma sy'n chwarae rygbi yn Dyfnant yn mwynhau gwylio rygbi lefel Super Rygbi Cymru yn dod i'w cartref nhw am y tro cynta. Buckland gyda'r tap rownd i ben yn rhoi i lawr y cae mewn i'r gwynt. Ac Abertawe yn sgil Cornelius yn trefnu hi. A dyma y glaw yn dod unwaith eto. Glaw man sy'n gwlychu. Stay up, lads. Jack Lloyd gyda hi rwan. Sorry, mate, yeah. Yn cicio hi i fewn i'r gwynt. On the 5, 12. On the 5, on the 5. A Lloyd yn llwyddo i roed i dros yr ystlys, a fel da ni'n gweld gwynt a glaw ar nos iau. Mae'r chwaraewyr wedi arfer i'r tywydd yma. A fel da ni'n gallu gweld ar faner y dyfanwr cynorthwyol, mae'r gwynt yn cynyddu. Felly i'r blaen, mae Casnewydd yn mynd. Burgess yn ei dal hi. Unwaith eto, Ben Roberts yn cropian drwy ganol ysgarmes symudol. Richards yn ffigio. Lloyd yn o'n aros amdani. Josh Reed yn gorffen gyda'r bêl. Skinner. Chydig o ddryswch yn chwaraewyr Casnewydd. Buckland yn darganfod trwbl ac yn rhoi i Penny sydd ddim yn llwyddo i fynd ymlaen yn fan hyn. Carned tro yma. Finn Baker wedi ynysu. Dal yno, Jack Lloyd. Richards. I Jonathan Morris. Morris yn bylchu. Morris tu mewn. Yn cael ei rhyngipio ar ei ffordd yn ôl. Ethan Fackrell. Yn neidio i'w ddal hi. Ethan Fackrell yn taflu popeth i fewn i onne.
Daf Davies gyda'r bel yn tasgu o dan I Gesail. A John Morris yn dod mlaen i'r cae, yn cael dylanwad mawr yn barod. Chwarae celfydd iawn gan Casnewydd. Y canolor, Jack Lloyd yn tynnu ddyn nôl yn ddwfwn, a wedyn Morris yn neud y bylchiad a wrth I ochr e, ond ware teg i'r blaen asgellwr Ethan Fackrell yn gweithio'n galed, ddim yn rhoi'r ffidil ar y to, a wedyn yn gael unan rhwng y dyn oedd yn gefnogaeth I John Morris, ac wedyn yn atal y cais. Oedd y cais yn bendant yn mynd I ddod os bydde John Morris gallu darganfod I ddyn yn ware teg Ethan Fackrell yn neud yn wych I atal cais gynta o'r ail hanner yma. A mae hwnna'n dangos meddylfryd amddiffynol Abertawe yn wych ar diwedd yr hanner cynta yna. A mae'r un peth yn y 5 munud agoriadol yn yr ail hanner. Digon o chwaraeon I ddod ar S4C uchafbwyntiau a un man Cymru 8 o'r gloch nos Sadwrn ar hanner marathon. Mae mlaen, Dysil ond uchafbwyntiau nos lun pob lwc I bawb sy'n cymryd rhan yn honne. A gobeithio fydd y tywydd yn dra gwahanol dydd Sul I rheini sydd yn camu I strydoedd y brifddinas. Nôl i'r rygbi. 5 munud mewn. I'r ail hanner. Abertawe yn amddiffyn ar 15 metr ei hun. Casnewydd yn hyrg ymlaen. Yn cael ei reoli gan Cerrig Smith. Cerrig Smith yma'n hyn. O dan y pist. Ac union beth oedd Casnewydd angen. Ac anrheg penblwydd perffaith I Cerrig Smith. Ei gais cyntaf yn lliwiau Casnewydd. A sgwni pa mor bwysig bydd y cais yna. O dan y pist, bron yn sicr yn mynd I fod yn dros gais. Gyda Jack Lloyd yn gywir. A dyma union beth oedd Casnewydd angen neud I ddechrau'r ail hanner. Ie, na wellian gan Casnewydd yn mynd syth nôl at I cryfderau nhw. Yn gwybod bod y gorechafiaeth da nhw yn y sgrym. Yn cadw'r bel mewn. Oedd yr olwyr yn aros amdani. Ond oedd e'n gobeith bod Cerrig Smith yn gael y bel na allan pam dechreuodd y sgrym na mynd amlan. Ond na chi welliant, jyst yn mynd at I cryfderau nhw. Maen nhw'n gwybod bod y gorechafiaeth da nhw yn y sgrym. Felly bob cyfle maen nhw'n gael nawr, mae rhaid nhw tra gwasgu Abertawe a adeiladu momentum. Ond mae'n rhaid gael gafel ar yr ail ddechrau yna. So chi moyn sgoro cais a rhoi cyfle yn syth nôl i'ch gwrthwynebwyr chi. Ond mae'n disgwyl fel bod nhw wedi tacluso pethau lan yma. Buckland yn gadael hi adlamu I ffwrdd o'r llawr llithrig. Ond cyfle man hyn I Buckland. Neud I fyny am hynny gyda'r gic I lawr y cae. Lewis Edwards yn ffigio gyda'r tafliad cyflym. Ond I Abertawe dechrau'r ail hanner yma yn ara deg. Mi fydd hyder yn gryf drwy gweithiennau nhw. Yn enwedig yn y lein. Temblett yn symud I. Thomas, Phillips. O, hyfryd gan yr olwyr. Yn crymanu drwy'r bwlch Cornelius. Pwyll biau I Phillips yn darganfod. Ben Roberts, tackle wych, a mae Daf Davies yno, unwaith yn rhagor. I Casnewydd. Kick os. I'r ymwelwyr. Wrth I ni weld fflachiad o un o symudiadau gorau'r gêm gan Abertawe. Cerrig Smith, fel da ni'n deall, gyda'r dacl ar bigwrn Ben Roberts. O, Cerrig Smith, war y teg. Newydd sgoro cais, a wedyn yn achub cais i'w dîm yna. Ond drwch y bas na gan Josh Phillips yn fflat
i'r ail reng. Yellow. Oh, na chi tackle. On the line there, yellow. Ben Roberts ath trwyddo. A wedyn na chi tackle yn just yn dal I drod e. A ware teg. Ond na chi welliad gan Abertawe. Symudiad cynta nhw o'r ail anner yma. Ac yn bylchu yn wych. Ie, eto Casnewydd yn ceisio rhoi'r gic lawr y cae. Lewis Edwards yma'n hyn yn beryglus gyda'r amddiffyn ar chwal. Phillips yn hir mewn i'r boced. Joe Thomas yn cael ei lorio gan Finn Baker. Sawl corff. Casnewydd yn ceisio ymyrryd yn ardal y dacl. Temblett yn ffigio. Traed drygionus gan y mewnwr. Cam sefyll. Kick gosb I Casnewydd. A mae Casnewydd gyda tân yn ei boli yn yr ail hanner. Players kicked it. Abertawe falle yn gorware touch nawr. Falle gath nhw y goruchafiaeth o'r hanner cynta na. So nhw moyn gor chwarae. Maen nhw moyn mynd nôl at yr hyn nath gweithio mor dda yn yr hanner cynta na. Mynd I neud o'i cymal a wedyn penderfynu roi'r gic mewn ond tro hynny just yn colli gafel ar y bel ac yn wedyn yn ildio y cic osb na a nawr maen nhw'n rhoi'r cyfle yn syth nôl I Casnewydd a mae'r gêm bwer na wedi bod yn bwerus gan Casnewydd. Dyma ardal o'r cae, mae Casnewydd yn draddodiadol wedi bod mor bwerus yn yr hanner cynta. Ddim yn gallu rhoi trefn iddi, ond yn yr ail hanner yn gosod hi'n berffaith. Henry Palmer gyda'r bêl. Danny Gesail, mantais I Casnewydd. Curo 1, curo 2. Dadlwytho. Ben Whitehouse yn chwythu'r chwiban. Mi fydd sgwrs yma'n hyn. Daf Davies yw'r dihiryn. The first half. Yeah. They came down here. You give 3 penalties away on the trot and 1 on the halfway line, 4. This is the 5th one. They had a good maul. It's not a penalty try because it's slowed down here. But this man, number 1, has collapsed the maul. He's on the floor pulling it down. That's why they've broken away. It's a yellow card. No, it's stopped. Penderfyniad mawr yng nghyd-destun y gêm. Mae'r rhod yn dechrau troi nawr. Momentum yn mynd tuag at Casnewydd a un peth bydden ni'n tybio bydd y Casnewydd yn mynd bydden nhw'n drel ail adrodd yr hyn nath arwain at cais cynta'r gêm nhw sgrym fydd I a bydden ni yn tybio bydd y Casnewydd yn dueddol o gadw'r bêl yma yn dyn a treol gael y goruchafiaeth a adeiladu momentum trwy I pac nhw yn enwedig gyda un nawr yn y cell cosb. Bydd un dyn goffo gadw y ca mwyn I brofid o'r ar y ca. Time's off. Let's get it. Fel da ni'n gweld ar yr ochr bella eilydd I Abertawe yn camu'r ffai. Tom Crockett dwi'n credu yw'r eilydd yn y prop Penrhydd. Swydd enfawr i'r eilydd o brop I ddod ar y ca. Bydd e'n gobeithio bydd e'n rhoi a creu argraff fan hyn I drol dal y sgrym yn gadarn ond rhwyddach gweud na neud achos oedd y sgrym cyn ni yn edrych yn bwerus iawn gan pac Casnewydd. Crouch! A bydden ni'n syni dim os welwn ni yr wythwr Cerrig Smith. Buckland felly, Cerrig Smith yng nghefn y sgrym. I can't see what's going on that side, he's just gone round here. Yn hyrddio, yn syth yn fan hyn, ond fel o'n i'n adlewyrchu arno yn fanne, Casnewydd wedi llwyddo o'r ardal yma yng nghynt yn y gêm. Daf Davies yw hwnne yn y gell gosb. A fel da ni'n deall, Cornelius sydd wedi mynd I ffwrdd o'r cae. Wel, digon o fans yma I Abertawe hyn yma. Dwi'n siŵr sawl chwaraewr Super Rygbi Cymru dwi wedi gweld yn neud autograff yn ganol y gêm yn enwedig ar ôl cerdyn melyn.
Ond dyna ni. Mantais I Casnewydd, Buckland yn ei chymryd I Temblett yn tynnu wrth wynebwr i'r tir. Back, lads. Casnewydd yn gweithio'r bêl rhwng gyrion ar Darllediad. Crockett yn ei chanol hi. Abertawe yn gweithio'n galed am y bêl yma'n hyn, a mae Buckland yn hanner meddwl mynd amdani, ond yn ei gadael hi i'r blaenwyr. Symud I, Morris. Ond doedd I ddim yn bas I fewn i'r bwlch. Ail gynnig, pen I lawr. Metr yn brin I Casnewydd. Ond fe awn nhw'n ôl. John Morris yn edrych I fynd yn sydyn. So ni'n syni os petai Jack Lloyd yn gwneud rhywbeth chydig yn wahanol yma'n hyn. Pwyll BI Jack, mae'r blaenwyr isio cynnig arall arni. Mae'r pwysau dal ar Abertawe, ond ware teg. Mae'r llinell amddiffynol na yn sefyll yn gadarn iawn. A mae Casnewydd heblaw am falle ysgarmes ymudol neu'r sgrym. Maen nhw'n gweld i'n anodd iawn I datgloi yr amddiffyn cadarn na. Ond Callum Carson yn gofyn am y sgrym, dwi'n gedi. Ond na, mae'r sgrym yna yn gadarn iawn gan Casnewydd. Cyfle nhw. Water off, Newport. I ddod nôl at ei gili, gael sgwrs. Beth yw'r trefen fan hyn nawr, efe cadw'r bêl yn dyn ymhlith y pac a treol gorfodi kick-off arall falle allan o Abertawe. Yeah, not the one before though. I just felt both were pushing round. Both were looking for wir. Digon o rygbi dal I ddod ar S4C. Y dreigian herio'r Sharks. Nos fori 10 munud I 8 ac yna ail darllediad. Cono yn erbyn y Scarlets. Dydd Sul am 25 munud wedi 4. Felly digon o rygbi dal I ddod ar S4C. A digon o rygbi dal I ddod heno yma. Casnewydd yn mynd nôl i'r sgrym. Abertawe yn ceisio gwthio mlaen yma'n hyn. Mae hi'n troi. Cerrig Davies yn ei cholli hi. Finn Baker yn ceisio mynd ei hun. Abertawe yn gwneud smonach o bethau I Casnewydd. Ond mae'r bêl dal yno. Mae'r meddiant yno i'r ymwelwyr. Tom Workman yn gofyn amdani. Chatham tro yma. Back. 4. Good. Ac unwaith eto. Casnewydd yn defnyddio'r blaenwyr yn lle I symud hi i'r olwyr galluog tu hwnt sydd ganddyn nhw. A mae Abertawe wedi llwyddo I droi hi drosodd. A ni'n gallu gweld yr anger ar wyneb Callum Bowden yn glir. Mae hynny bron cystal a cais I Abertawe. Un yn y bin a Casnewydd yn methu cyfle euraidd. Mae blaenwyr Abertawe, ware teg, maen nhw'n bod yn wirthiol yn 50 munud diwetha yma. Mae rai canmol hefyd. Crockett sy'n newid ymlaen ar y ca. Mae wedi dal y sgrym, a mae wedi rhoi sgrym. Casnewydd dan bwysau. Mae'r momentum wedi troi oherwydd ni. A hefyd, yn y symudiad yna, yn y set amddiffynol yna, yn rhoi'r dacl mewn. A wedyn blaenwyr Abertawe yn cystadlu yn yr ardal dacl a rhoi pwysau ar y Casnewydd. A wedyn gorfodi nhw I wneud y gamgymeriad. Ond os gall Abertawe jengid o'r ardal ma ca heb ildio unrhyw gicie cost a pwyntiau. Bydd hwnna yn dipyn o hwb seicolegol I Abertawe. Wel, mae hon yn sgrym bwysig. Yng nghyd-destun y gêm, Abertawe yn gobeithio I chlirio hi. Temblett. Wel, mae o wedi cael ei amsugno. O'n yn edrych fel bod Cerrig Smith yn hytrach yr eilydd Callum Bradbury. O'n edrych fel petai o'n
Do mewn ar ongl ddiddorol. I was that side, I couldn't see. Ie, mae'n disgwyl fel bod Oli Drake wedi dod ar y ca, a mae wedi cael tipyn o argraff yn enwedig wrth edrych ar y sgrym ola na. Yn rhoi Crockett o dan bwysau. A gawn ni weld nawr os gallen nhw trial gwasgu Abertawe a trial rhoi nhw dan mwy o bwysau. Fi Abertawe moyn yn Llanfa Glan. Maen nhw wedi bod yn stwc yn 2 ei hunain am 5 munud diwetha. Mewn a mas yw'r neges. A dyna, fel mae hi wedi bod, pwyll gan Josh Phillips yn rhoi di lawr y cae. A mae'n gyfle fan hyn ni fynd at Cats efo tîm hyfforddi fydd yn eitha siomedig gyda beth sy'n newydd ddigwydd. Ie, fi'n siŵr bydden nhw. Mae Gareth Wyatt, aelod o'r tîm hyfforddi gyda fi nawr. Gareth, oedd na gyfle gwych fyna i fynd ar y blaen, yn enwedig gyda Abertawe. Lawr un dyn, os na elfen o siom bod chi wedi gallu manteisio ar y dyn ychwanegol? Os o'n i yn yr ardal iawn, bod deg i Abertawe, lot o cymeriad yn y hanner gyntaf i cadw ni mas. O'n i ddim yn digon clinigol yn ardal 22, ond bles ni wedi dod i ffwrdd gyda 7 pwynt o'r un sgrym. Just matter o mynd nôl mewn yn awr ac edrych rôl y pel a adeiladu pwysau yn y gêm yma. Ie, chi wedi dod nôl mewn i'r gêm. Tipyn bach o momentum gyda chi. Beth yw'r negeseuon? Beth ych chi'n trio gweithio i'ch chwaraewyr i wneud nawr yn yr 20 munud nesaf? Ie, just i cadw'r egni sydd wedi dod yn yr ail hanner yma. Lot mwy clinigol yn ardal y taco. Mae sgrym ar top ar hyn o bryd. A just mater o ceisio chwarae yn ardaloedd iawn a adeiladu pwysau ar Abertawe, fel maen nhw wedi gwneud i ni bod yn deg i nhw. Gwych, Gareth, hyfryd siarad gyda ti bob tro. Joio weddill gêm. Diolch. Lyfli, Gareth. Jack Lloyd yn amryddawn yn cicio i ffwrdd o'i droed dde a'r droed chwith, ond tro yma camgymeriad gwallus gan yr ifanc Lloyd. Wrth i ni weld newid arall i'r ymwelwyr. Mlaen i'r cae, Ioan Rhys Davies. Mae'n edrych fel petai Josh Reid sydd yn dod i ffwrdd o'r maes. Nôl i'r chwarae, Abertawe. Gyda'r bêl. Chydig sydd i fynd ar y garden felen. Ac Abertawe yn tyfu i fewn i'r ail hanner. 18 side entry, change bind. A gyda bron iawn i awr ar y cloc, dwi'n siŵr byse tîm hyfforddi Abertawe yn bles gyda'r awr gyntaf yma. Yn sicr, fi'n credu o ddoi ochr y bêl. Fi'n credu pa mae'r bêl wedi bod yn meddiant Abertawe. Maen nhw wedi parchu ddi, maen nhw wedi wneud y penderfyniadau cywir. Penderfyniad pryd i gico, penderfyniad pryd i drial redeg. A mae'r camgymeriadau wedi bod yn isiel iawn o ran i niferoedd nhw. A fi'n credu na y brif reswm oherwydd y sgorfod ar hyn o bryd. Ond hefyd fi'n credu mae rai chi sôn o ran i amddiffyn nhw. Maen nhw wedi bod yn wych yn rhoi pob dim mewn i trael atal Casnewydd rhag ychwanegu at y sgorfwrdd yna. A nawr mae cyfle gan Abertawe i fe mewn i'w gêm bwer nhw. A mae'r sgarmes ymudol i gael ei adeiladu yn bert iawn. Play through. Swansea. Cefnogwyr y ddau dîm. Digon o weiddi. Camgymeriad gan Joe Thomas. Temblett sy'n o gynta. Yn llithro i gasglu'r bêl. Jack Lloyd yn rhoi pwysau ar y mewnwr. He's picking it up. Bowden yn ei chasglu hi i Tom Crockett sy'n ar y cae yn lle David Davies, cofiwch, sy'n y gell gosb. Yeah, you were fine. Didn't win the ball. Temblett yn edrych i roed i'n uchel. Tacteg a weithiodd yn arbennig i'r tîm cartref yn yr hanner cynta. Williams yn dod o'r cefn i'w chasglu hi. Ond dyn mewn gwyn sydd yno, Iwan Glyn. Yeah, I'm watching it. Just keep an eye there. Dwylo hyfryd gan Callum Carson i Lewis Edwards. Unwaith eto yn dangos i gêm bwer o Phillips. Tu ar asgell, Ethan Fackrell. Yno, Josh Phillips allan o bawb yn selio'r bêl. Crockett. Traed. Meddal unwaith eto. Kick os. Enfawr i Casnewydd. Cerrig Smith dros y bêl.
Ond mae Casnewydd yn ddwfn iawn yn ei hanner ei hun. Unwaith to, Cerrig Smith, yr wythwr ifanc, yn dod i'r adwy a ennill y bêl, yn gael ei ddwylo dros y bêl. A fi'n credu oedd y dyfarnwr, wel, Cerrig Smith yn lwcus iawn taw ochr draw oedd y dyfarnwr. Ond ta beth, oedd e mewn y safle cywir, oedd e mewn safle cryf. Ceri mae'r capten Callum Bowden nath cario'r bêl, oedd e wedi cael ei nesu twtch. Ond na chi rediad gan Lewis Edwards yn redeg yn nerthol. Dwi ddim wedi cael falle gormod o gyfleoedd yn wedig yn yr ymodau yma. Ond ni'n gweld Bowden yn cario, mynd yn ishel, gael ei nesu. A wedyn, yr wythwr Cerrig Smith, yn ennill y bêl. Ar y teg, mae'r achub. Dwy waith nawr i'w dîm, pan maen nhw'n mynd mewn i'r dwy higena. Mae Iwan Glyn wedi cael chydig o anaf, felly mae o wedi mynd i ffwrdd o'r cae. Mae'n ambell newid arall i'r tîm cartref yn y pac. Ond Casnewydd yn fan hyn, Jack Lloyd yn gweld y bwlch. Dai Richards ar ongl hyfryd. Dai Richards i David Buckland yn defnyddio pob un gronyn yn ei gorff. I fe mor agos ac y gallai i'r llinell gais ne. Casnewydd yn torri fewn i ddwy ar hugen Abertawe. Unwaith eto yn yr ail hanner. Yn tyfu i fewn i'r gêm gyda pob munud workman dros y llinell fantais. Chatham yn aros amdani. Allan Morris. Tackle gan Josh Phillips. Serch hynny, Jack Lloyd yn ffigio dwywaith yn ceisio dadlwytho. Finn Baker ar yr ystlys bella yn cael i'w rolio i ffwrdd o'r cae, o fe ddawn i nôl. Please, come here. I know I know you very well. No, I said where, but please set an example, don't I shout didn't at me mean like to. that. Come on. It's your face, mate. Over here, it was a high tackle. Come on now. Sorry? Wel, Ben Whitehouse, licio cael chydig bach o barch ar y cae, dwi'n meddwl. Ie, sicr fe dyle fe fod. Mae Callum Carson, mae digon lag ei weid. Ond, a chi... Your sub first. A chi gic bach bwt dros y top, wedi cael ei mesur yn berffaith. 14. Gan Casnewydd, a wedyn y canolor, Roberts. Time is off. Time is off. We're making a sub. Richard, sorry, mae'n ddrwg dy fi. Yn cael gafel ar y bêl, a wedyn y mewnwr wrth i ochr e. O, chwarae teg. Casnewydd, unwaith, Abertawe, mae'n ddrwg dy fi, unwaith, to, y llinell amddiffynol na, y meddylfryd sydd â nhw i weithio nôl yn anodd, ac wedyn yn dal i dir nhw. A wedyn ni'n gweld Lewis Edwards yn gwthio i'w ddyn dros yr yslis, ond oedd kick-off gan Casnewydd, ac o cyfle i nhw i fynd am yr yslis. A fydden ni'n tybio, mae'n mewn i'r sgarmes ymwydol, bydden nhw'n mynd unwaith o. Dyna oedd hi, y dacl uchel, Ethan Fackrell yn taclo Johan Rhys Davies. Mewn i'r lein, Callum Bradbury yn codi, Chatham sy'n gyda'r bêl dan i Gesail. Cyn dod allan o'r sgarmes ymwydol Palmer. Mae yno ar blat i Buckland. O, newid ongl yr ymosodiad. Jack Lloyd! A tro yma, y cyfuniad yna yn rhoi hi i Dai Richards. Y ddau yn nhw wedi bod yn gweithio yn galed gyda'i gilydd i greu hanner cyfle. A honne y cyfle gore. Dai Richards yn croesi ail gais o'r gêm i Casnewydd. Abertawe ar ei hôl hi am y tro cyntaf. Wel, Dai Richards nath roi nhw yn y safle yma. Y ddoi na'n cyfuno yn y to, Jack Lloyd a Dai Richards. Yn amseru'r bas, yn ymosod y llinell amddiffynol na yn gadarn, a wedyn yn bwydo a gwahodd i Dai Richards i ddod mlaen ar y bêl ac yn mynd dros am y cais. A war y teg, Casnewydd, dyfal barhad yn talu ffrwyth. Ie'r ddau ddraig ifanc yn y canol. Yn gweithio'n effeithiol gyda'i gilydd. Ond mae hwnna yn gic bwysig. Casnewydd 4 pwynt ar y blaen.
A chydig dros chwarter awr i fynd. Casnewydd fydd yn gobeithio cael dros y gwyngalch i selio'r fuddigoliaeth. Josh Phillips yn uchel i'r awyr. Mae'n llithro drwy ddwylo chwaraewyr Casnewydd. Chwarae teg, oedd Josh Phillips yn rhwbio'r bêl ar y tir cyn cymryd y gic yna i wneud i chydig fwy llithrig, a mae wedi gweithio i Abertawe allan i'r asgell. Mae dal yno i'r tîm cartref, Willis Wood, sydd newydd ddod i ffwrdd o'r fainc. Take a step. Thanks, buddy. Temblet yma'n hyn i Rodri King. Sgorio ddwyweth wythnos dwytha, sef wrth i fodd yn croesi am un arall yn erbyn Casnewydd. Carson i Thomas, Lewis Edwards, rownd i bigyrne fo, aeth Buckland, ond mae dal yno i'r gwynion. Gweithio'r blaenwyr, y mae Temblet yma'n hyn. Aros amdani. Sgoriwr cais cynta'r gêm Abertawe, Hopkins, unwaith eto yn brysur. No, you've got to roll, play away, 19. Digon o weiddi am y bêl. Gan Iowan Rhys Davies. Josh Phillips, traed gret. A dyma hi'n dod. Rodri King yn ceisio defnyddio i nerth i fynd heibio Dai Richards. Mae Casnewydd yma'n hyn yn drefnus. Temblet, angen cefnogaeth. Dim mantais. Fe ddawn i nôl am gic gos pan hyn i Abertawe. Dau opsiwn yma'n hyn. Pwyntiau neu fynd amdani. Achos mae angen cais yma'n hyn ar Abertawe i fynd nôl ar y blaen. Ond fel chwaraewr ar y cae, Ifan, be ti'n meddwl? Pwyntiau neu mynd amdani yn fan hyn, achos mae'n digon o amser i fynd eto. Wel, ti wedi taro'r hoelen ar ei phen fyna, mae digon o amser ar ôl, a fi'n credu, os bydden nhw yn mynd am triffwynt fan hyn, mae'n eitha sicr bydden nhw yn gael y pwyntiau, ond mae'n disgwyl fel bod nhw yn siapo i fynd tuag at y gornel, ond gen i weld be wedith y capten, Bowden, ond mae ffydd da nhw yn eu pac nhw, mae ffydd da nhw yn ysgarmes ymidol. Nath nhw fe yn yr hanner cynta, a nhw wedi cael ei wobrwyo am ni. King i'r canol at Ben Roberts. Bydd hon ddim yn mynd yn bell. King yng nghefn ysgarmes ymidol. Yr olwyr yn ei chanol hi. Pob un ohonyn nhw yn hyrddio y bêl dros y gwyngalch, y gwynion nôl ar y blaen. Ac ar ôl sgorio dwywaith wythnos dwytha, Rodri King o'n i'n teimlo fel basi ar y gwylod, ond Ethan Fackrell sydd yn croesi y blaen asgellwr sydd wedi arwyddo leni i Abertawe. A mi fydd tîm hyfforddi Abertawe wrth ei bodd, maen nhw nôl ar y blaen. O, mae hwnna'n foment enfawr i Abertawe. Oedd cyfle da nhw i fynd am y triffwynt, ond oedd hyder da nhw, oedd y ffydd da nhw yn ei allu nhw yn ysgarmes ymidol na, a ware teg. Maen nhw wedi cael ei wobrwyo gyda cais, a nawr maen nhw nôl yn y blaen. Ond 1 pwynt sydd yn ddi, a ware teg Ethan Fackrell yn amddiffynol. Mae wedi bod yn wych, ond tro hyn yn cael ei ddwylo ar y bêl y tu ôl i'r sgarmes ymidol bwerus na. A nawr Josh Phillips. Phillips yn ei chrymanu hi yn berffaith rhwng y pist. Fackrell nath groesi am y cais, ond dyma ni yr olwyr yn dod yn ei niferoedd i'r sgarmes ymidol. Braf gweld yr olwyr yn gwneud gwaith caib a raw weithio, Ifan. Wel, nes i weid ar hanner amser, o'n i'n meddwl falle o'r olwyr yn yr sgarmes ymidol cynta, di nes monach o bethau, ond y tro ni yn sicr yn ychwanegu pwysau nhw. Oedd y sgarmes ymidol i ars yn sgwar, a wedyn oedd hi'n anochel bod y cais mynd i dod, a oedd ddim ateb gyda Casnewydd.
Inca yn ei chodi hi i fewn i dywyllwch y nos. O, Jack Lloyd. Traed drygionus. Richards yn ffigio'r bas yn anllithro. Bowden yn edrych i droi'r bêl. Ond mae dal yno. Cerrig Smith. Syth mewn i wrthwynebwr o Jacob Hopkins. Penny man hyn. So wedi bod yn gymharol ddistaw. Oli Drake i ffwrdd o'r fainc fan hyn, y rhengflaen Casnewydd. Jack Lloyd yn gweld y gwagle. Y glaw yn gwthio'r bêl am yn ôl. Morgan Williams. Goosey, ond dydy hynny ddim yn mynd i anfon Lewis Edwards y ffordd anghywir. Tackle release, move away 20. Abertawe fan hyn yn amddiffyn am ei bywydedd. Honne yn edrych yn bas fflat gan Jack Lloyd. Aros amdani Liam Newstead. No, he went to his knee. O, Abertawe yn meddwl bod nhw wedi dwyn honne. Buckland yn fan hyn am roed i'n uchel. Pwy sydd o danddi? Lewis Edwards yn mynd ymlaen. Mantais i Casnewydd. Skinner yn ffigio'r bas. O, am dacl enfawr. Wel, gan Kai Inca, un o'r lleiaf ar y cae. Yn rhoi tacl enfawr ar Skinner. A mae honna'n gamgymeriad gwallus gan Dai Richards. O, Casnewydd yn meddwl bod nhw'n chwarae gyda Mantais. Ben Whitehouse yn deud oedd y Mantais drosodd. A mae rhaid deud, mae hwnna'n benderfyniad sy'n mynd i ddewis tynged y gêm achos Casnewydd yn meddwl bod nhw'n cael chwarae agored. A Buckland yn cael gair gyda Whitehouse. Dydy o ddim yn hapus. We'll just treat this play, lads. Multiple players down. Anaf i Lewis Edwards. 6.5. O dîm Abertawe. Mae o yn cael chydig o driniaeth ar ei droed. Ond digon o Super Rygbi Cymru dal i ddod. Uchafbwyntiau pob un gêm yn ei gyfanrwydd ar YouTube. Dydd Llun yna. Uchafbwyntiau ar y bocs. Nos Fawrth am 10. A nos Iau nesa, Glynebwy, fe nhw gyda'r Darian Her yn y fantol yn erbyn Llanymddyfri. Nos Iau, chwarter wedi 7. Time on. Tai Morris, sgwni beth sy'n mynd drwy feddwl o ar hyn o bryd. Ymddiheiriadau yn mynd drwy iaith glwyswch chi'n fanne. Ar feicroffon y dyfarnwr, mae'n danllid allan e. Gêm agos yn Super Rygbi Cymru, unwaith eto o dan y llif oleuadau. Ac ar hyn o bryd, Abertawe sydd ar y blaen. Morgan Williams yn casglu y gig isel gan y gwynion. Skinner i Jack Lloyd. Mae'n ddigon o le yn fan hyn, tu ar Ystlys agosa. Cadw hi'n dyn. Mae hwnna wedi mynd ymlaen, ond mae'n fantais am gigos i Casnewydd. He has tried to roll away, but he has taken the ball with him. Mae Jack Lloyd yn mynd at yr ochr bella. Mae'r gwynt yn mynd i gael dipyn o ddylanwad ar pa mor bell mae hon yn mynd. Mae hwnna'n foment mowr. O'n i'n teimlo fel llinell amddiffynol, sawl gwaith ni wedi gweud e, ond llinell amddiffynol Abertawe yn sefyll yn gryf iawn. O ddim eisiau gorfodi dim byd. O ddim eisiau cwrso dim byd, ond just yn anffodus i Abertawe. Just yn gael unan yn yr sefyllfa lletwyth ar y ca, a'n just yn treol rowlo bant o'r dacl, ond yn mynd ar Buildup. A'r kick-off yn mynd o blaid Casnewydd. 2 meters, Haka. No competition. Waw! Enfawr i Abertawe. Tîm hyfforddi. Y tîm cartre. Wel, dos am llawer o emosiwn i weld ar wyneb Liam Gard ar hyn o bryd.
ond dwi'n siŵr bod o wedi'w gyffroi yn ei galon yn fan hyn, achos mae'n sgrym i Abertawe, chydig llai na 5 munud i fynd. Bydd e wrth i fod gyda hwnna, gyda amddiffyn unwaith to yn gael y gorychafiaeth o ymosod Casnewydd, a mae hwnna wedi bod yn rhan enfawr o'r gêm. A ware teg yn ymrhoi pob dim i'w llinell amddiffynol nhw, ond ta beth, a dal gwaith i wneud. 5 munud ar ôl ar y cloc, a mae'r sgrym o dan bwysau. Traed arbennig gan Jacob Hopkins. Willis Wood, nôl tu mewn. Hopkins, arbennig gan yr wythwr. Ac Abertawe fan hyn. Nhw sy'n gyda'r momentum ar hyn o bryd yn gwthio mlaen. Inca yn fan hyn. Yn trafod y bêl, yn trefnu'r blaenwyr. Daf Davies ar ôl mynd yn y gell gosb nôl i'r cae. Use it. 3:50. A mae'n rhaid deud, y mewnwr yn cymryd pob eiliad posib cyn i chymryd i allan o ardal y dacl. Crockett, ddim yn siŵr iawn beth i wneud, ond sythu, ambell anaf i Casnewydd. Phillips, gyda'r gic drwy'r bwlch, ras am y bêl, Penny. Maen nhw'n mynd i redeg, ond ddwfn yn ei hanner ei hun yn fan hyn. Dai Richards. Jack Lloyd. Yn rhedeg allan o opsiynau. Salter yn fan hyn, yn bwlchu. Casnewydd yn gorau gweithio, ond ddwfn yn ei hanner ei hun i geisio dwyn pwyntiau o'r gêm yma. Buckland. Take him back. I Lloyd yn y boced. John Morris yn fan hyn. Nath o mlaen i'r cae ar yr hanner. Wedi newid y He's in gêm. the ruck, lads. It's a big clear out. Tipyn ers dod i'r cae. Lloyd ddim yn edrych am y gic, ond Lloyd yn ceisio defnyddio i nerth. Back. Use. 2 funud a hanner mewn gêm gystadleuol arbennig arall yn Super Rygbi Cymru. Pencampwyr llynedd 2 ar fin colli i 4ydd gêm o'r bron. Abertawe yma yn Dyfnant am y tro cyntaf. Bowden yn ceisio bachu hi. Chatham oedd yno. Lloyd yn oedi cyn i rhoedi. Ffigiad wrth i Penny groesi allan o'r 2 ar 20. Casnewydd yn gwegian. Abertawe yn casglu. Inca dadlwytho i King. Un i'w giro. A mae Rodri King wedi sgorio'r cais i ennill y gêm i Abertawe. Mae'r dorf wedi mynd yn wych. Mae'r chwaraewyr wrth ei bodd. Ac Abertawe yn llwyddo i achosi Casnewydd i fynd 4 colled o'r bron. Y dwbl i'r gwynion dros pencampwyr llynedd. Ware teg. Abertawe, y llinell amddiffynol unwaith to yn sefyll yn gryf, yn gorfodi i Jack Lloyd. Oedd e'n mynd yn rwysredig, a oedd e'n teimlo fel o rhaid yn ei rhywbeth unan i treul datgloi'r amddiffyn, yn penderfynu roi'r gic trwyddo. Ond y gic ddim yn gael ei manteisio ohoni, a wedyn y mewnwr Inca yn gallu dal y bêl i fyny gyda un llaw, a wedyn wrth i ochr pwy arall chi moyn, ond eilydd o fach o Rodri King. A ware teg, y cyflymdra a'r cryfder dage i fynd dros y llinell gais na a gael y fuddigoliaeth i Abertawe. Phillips yn rhoedi dros y pys cyflym ifan. Ser yn y gêm heno ma. I fi ser yn y gêm, wythwr Abertawe yn gael y cais cynta y gêm, ond hefyd yn amddiffynol, yn gryf iawn, yn rhoi sawl tacl nerthol mewn, a hefyd yn cario'r bêl yn gryf iawn. Ser yn y gêm, y prynawn yma i fi wythwr Jacob Hopkins. Jacob Hopkins, chwaraewr lleol yma Dyfnant, yn chwarae rygbi
dros ei dîm lleol yma. Ac yn ennill ser yn y gêm, yn gêm gynta Abertawe yma ar ei gau lleol o. Mae'r bêl yn rhydd, mae'r bêl yno i Abertawe. Josh Phillips dros yr eslys. Ac allwn ni weld yn glir ar wynebau pob un o chwaraewyr Abertawe faint mae hyn yn golygu iddyn nhw. Ar ôl tymor i'w anghofio llynedd yn Super Rygbi Cymru, maen nhw wedi gwneud y dwbl dros y pencampwyr. Fydd Tyrone Morris o'r tîm hyfforddi i Casnewydd yn gorfod meddwl yn graff am beth sydd wedi digwydd yn ystod i 4 gêm agoriadol, 4 colled. Ond mae'n rhaid deud digon o galon gan y gwynion. Abertawe yn dangos eu cymeriad nhw. Eleni, maen nhw yma i achosi dipyn o drwbl i bob un tîm yn y gynghrair. Gêm arbennig arall yn Super Rygbi Cymru. Ac yn y glaw, yn Dyfnant heno, Abertawe 24, Casnewydd 14. Llongyfarchiadau mawr i Abertawe yn gwneud y dwbl yn erbyn Casnewydd am y tro cyntaf ers 2011. Felly o ran y tabl, nawr yn y trydydd safle, 2 fuddugoliaeth allan o 4 i Abertawe. Casnewydd yn dal i bod yn y 9fed safle yna. Dal ddim wedi ennill un gêm, yr unig dîm yn y gyngred sydd eto i gael buddugoliaeth. A fel oedd Griff yn sôn fyna yn ei sylwebeth, falle y tîm hyfforddi i gnoi cil dros beth sydd wedi digwydd yn ystod 4 gêm gyntaf y tymor. Digon o rygbi wrth gwrs eto i ddod y penwythnos yma yn Super Rygbi Cymru. Dyma i chi holl gemau rownd 4. Aberafan yn erbyn Pen y Bont ddydd Sadwrn, Caerdydd yn erbyn Glynebwy, Llanymddyfri yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru, a mae Pontypool yn croesawu Quins Caerfyrddin. Dewch i ddod a gambell i flas i chi o rygbi sydd i ddod fan hyn ar S4C. Uchafbwyntiau o Super Rygbi Cymru ar gael fydd llun ar YouTube. On YouTube, you can see highlights of all the Super Rygbi matches from Monday. Ac yna ar y bocs hefyd, uchafbwyntiau ar gael am 10 o'r gloch ar S4C. Ac yna'n gêm fyw nesa ni, wythnos i ddydd Iau, yr 11 ar 15 o Hydre am 7:15, Glynebwy yn erbyn Llanymddyfri. Wel, dyna nhw te. Ar ben i digon Abertawe, fel o'n i'n sôn, yn gwneud y dwbl yn ei erbyn nhw. Liam Gad, yr hyfforddwr dros dro, hyfforddwr amddiffyn, yn ddigon hapus. Jonathan Thomas, if you're watching, well done. Your son, or not your son, be fi'n trio gweud, Ken. Your man did well. Dyna be fi'n trio gweud, that's what I'm trying to say. Da iawn, Jonathan Thomas. Ken fan hyn a gwyn ar ei wyneb, achos chwarae teg iddyn nhw, fe wnaethon nhw yn dda iawn yn do. Na, i fod yn deg yn nhw, rhaid o'i clod i Casnewydd yn yr ail hanner, dethon nhw mas yn fwy cystadleuol, yn fwy corfforol, ond i fod yn deg, pan bydd e'n cyfri, yn amddiffynol, nath Abertawe cadw un yn y gêm, rhoi Casnewydd dan pwysau. Un o pan eithon nhw tu ôl ar y sgorfwrdd, Abertawe yn amddiffynol, yn troi'r bêl droso a cael cais yn y diwedd i ennill y gêm. Newn ni drafod yn fwy rhagor yn y man, ond beth am i ni fynd draw at Ifan, mae e yng nghanol y glaw, yng nghanol y cain y rwle a ser yn y gêm. Diolch yn fawr ti. Yn ymuno gyda fi, mae seren y gêm a capten Abertawe, Bowden a Hopkins. Hopkins, you look like you really enjoyed that the game. Yeah, mate. Yeah, like a really, like no, a really hard fought one. The boys had to digging deep for that, like especially in those defensive sets. So yeah, you're really chuffed to it. You spoke about the defensive set and the defensive effort between you and especially the back row and the pack. It was a huge defensive effort by you boys. Yeah, no, yeah, it was. No, it just shows heart of the boys us working for each other, and it just shows that we're building something quite special. I feel like we're definitely going to be pushing this year.
Thank you very much. And joining me now as well, we've got Callum Bowden. From a captain's perspective, mate, you must be incredibly proud of the effort of the boys' show tonight. 100%. I'm immensely proud of the boys. You can see, I know Jake's already mentioned about defensive sets. You can see the heart and how much this means to this team. Those wins and they're just massive for us. We're such a close-knit group. I think you could really see that on the field, how much it meant to us. You were bottom of the table last year, but you've just done the double on the champion. You must be ecstatic with that. Absolutely chuffed with it. I think we had a point to prove. I think where we were last season is not kind of where we wanted to be, and also it's not where we felt we were as a team. We felt we were better than that, so it's nice now we can actually sort of kick on. We can show everyone what we're about this season. You spoke about this season. What is the target for you boys and Swansea this season? Joe, we try to take it game by game, but we want to take pride in being a team which is really difficult to beat. I think you can see that today. We dig deep. Even when they break us, we're not broken. We're constantly fighting for us. We just want to be a team that whenever teams come up against us, they know they were hard to beat. That definitely shows in your performance. Callum, thank you very much for joining us, and get yourself back in the changing rooms, mate. Nice one. Ie, fi'n meddwl bod e'n mynd I gael cawod. Sa'n beio fe ar ôl y glaw mawr yma. Storm Amy wedi cyrraedd. Maen nhw'n edrych yn ddigon hapus, Ken, a mae yna rhyw fath o hyder tawel amdanyn nhw. Momentum ar ddechrau tymor. Ni'n gwybod pa mor bwysig mae hynny'n gallu bod. Allen nhw fod yn dîm, allen gystadlu, yn yswedig o styried lle nhw llynedd. Wel, pam ddim? Chi'n gweld chwaraewyr fel, sorry, siarad a lot, o'n i wedi lwcus I chwarae gyda. Rwy'n fel Josh Phillips sy'n rili eiddfedu fel chwaraewr a datblygu ei sgil I reoli'r gêm. Maen nhw wedi troi lan heno a wneud y dwbl ar Casnewydd. So pam lai? A pam chi'n mynd ar y momentum na, a cael y hyder, a cael y fuddugoliaethau, mae'n anodd stopid hwnna. Ni'n mynd I fynd nôl at Ifan. Mae dal mas na yn y glaw, tra bod ni fan hyn, dan y gazebo, yn sych. Mae yn cael agor o gwmni. Ydw, fi'n cael glwchar yn sefyll mas ar y ca yma, mae eitha reit. Yn ymuno gyda fi, mae capten Daf Buckland a Tyrone Morris. Tyrone, we'll start with you. You spoke about discipline last week and probably game management. Do you think that probably let you down, especially in that probably first 20 minutes in that first half? Discipline probably gave the Swansea an end to the game. Yeah, I totally agree. If I'm going to look back, I think some of the officiating was dreadful in our first 20 minutes, I'll be honest. So some of them penalties against us give Swansea a free entry into our 22, and credit to Swansea, they come away with points. Yeah, credit to Swansea from a defensive point of view. They were very solid. They put their bodies on the line, and you found it very hard to get over that gain line to try and gain any sort of momentum. Yeah, I'm not going to take anything away. We threw a lot of the kitchen sink at them at times, and their discipline was unbelievable. Could we have maybe kicked a little earlier and a little bit more and put a little bit of pressure on possibly in that game management, particularly in that second half. But yeah, not taking anything away from them. They came out, they filled the field, and we found it hard to break them down. Some positives. We spoke about youngsters at the start of the game, and Cerrig Smith was definitely a youngster that stood out tonight. Yeah, him and Tiger were unbelievable. These conditions asked for men to stand up in, and they were young men that I thought were leading our pack at times. So yeah, I'm super pleased for them, and they were able to show everyone what they're about. Tyrone, thank you very much for joining us. Get in, get some cover. Thank you. Yeah, Dav, a very disappointing night this evening. You just found it very hard to probably get over that gain line, especially how strong Swansea's defence was. Yeah, probably a credit to their breakdown, to be honest with you. We analysed that in the week, and they got 4 or 5 really good jackalers. Yeah, and they, to be fair, the last 20 minutes of that first half to hold us out and then not score. Yeah, credit to them, but we have to look at next week now and have a 2-week break and go from there then, basically. Dav, thank you very much for your time. Get back in the changing rooms and get yourself dried up. Ie, Casnewydd yn siomedig iawn, dim syndod o se ar ôl colled arall yn erbyn Abertawe, ond mae Josh Phillips, y gwrs I drws nesa I ni'n doi fan hyn, yn edrych yn ddigon hapus. Josh, llongyfarchiadau, sio ti'n teimlo? Diolch yn fawr, jyst teimlad gwych fod ni'n neud y dwbl dros y champions, so mae'n teimlad arbennig, yn wedig ar ôl y tymor i cael blwyddyn diwethaf yn gorffen yn olaf. O'n I eisiau dod mewn I tymor yma, dangos fod ni am ei cystadlu, a
A dwi'n meddwl ni wedi ar hyn o bryd, ond mae'n rhaid ni symud ymlaen nawr, bydd RGC yn challenge arall. O ti'n dweud wrthos diwetha bod ti ddim yn mynd i anghofio'r gêm, o ti wrth dy fodd, mor hapus bod chi wedi curo Casnewydd. Siwt ti'n teimlo heddi te? Ti'n teimlo fwy hapus? Loads gwell, achos o'n i ar llinell ni am tua 20 munud yn y hanner cantaf wedyn ail hanner hefyd, so chwarae teg i'r blaenwyr a'r cefnwyr yn sefyll lan yn erbyn boys mawr Casnewydd. Maen nhw'n tîm gret a dwi'n meddwl ni'n gwneud job yn dda stopio nhw. Be ti'n meddwl y gwahaniaeth o tymor diwetha i tymor ma, Josh? Dwi'n meddwl mae'r fforddwyr wedi gwneud job yn dda yn dod mewn. Oedd yn galed i gweld y boys yn gael blwyddyn diwethaf, ond dwi'n meddwl ni wedi siarad am troi season ni drosodd a dwi'n meddwl ni wedi gwneud job yn dda. Mae pawb yn baio mewn i'r system a dwi'n meddwl a ni jyst yn tight grŵp i fod yn onest. Ti'n mwynhau cael y ryddid? As mae'n rhaid ti'n cael y bêl yn dy dwylo yn eitha aml, ti'n mwynhau cael y ryddid na i reoli'r gêm? Ie, mae'n neis i fod y ffordd yn rhoi y ffydd mewn i fi a'r cefnwyr arall i just chwarae rygbi ni eisiau chwarae. Dwi'n meddwl mae'n gweithio'n dda ni ar y foment. Chi'ch doedd nabod eich gilydd yn dda i chi o be o ti'n gweithio ni gynnau? Do, wel, oedd yn ifanc iawn yn y Scalis pan oedd e da fi, so oedd e'n edrych ar ôl fi. O'n i'n meddwl de, mae rai fi wedi. Scalis boys Scalis da gilydd. O, da iawn, chi nabod eich gilydd yn dda te. Josh, diolch yn fawr iawn ti, llongyfarchiadau, ceri ddathlu yn stafell lewyd na, gadw na fan em. Diolch yn fawr iawn ti. Dyna ni, mae Ifan hefyd fan hyn. Ifan, ti'n mynd i ddod i ymuno gyda ni? Na ti. Tra bod Ifan yn rhoi yn bareli lawr, beth am i ni edrych te ar gais holl bwysig Ethan Fackrell i gael y fuddugoliaeth. Ken, cer ni drwyddo fe, pa mor bwysig oedd hwn? Oedd e'n hynod o bwysig. Oedd Abertawe wedi bod dan lot o pwysau gyda'r cardyn felen, ond maen nhw'n cael y kick-os, mynd i'r cornel, ennill y bêl a sgarmes y mudo. Maen nhw bod yn dda dyn nhw ar y noson, ond o'n nhw ddim wedi rysio dim byd, aros yn y system, yr olwyr yn dod mewn i helpu mas a Ethan Fackrell yn croesi a cael y gais holl bwysig. Ac o'n i'n sôn am yr olwyr yn dod mewn i'r sgarmes ymudol mwyn helpu pethau mas. A'ch barn chi am hynny, be o'ch chi'n gweud? Be o ti'n gweud yn ystod dy sylwebeth ti? Ie, na, war y teg y tro hyn, wyn nhw wedi gwneud jobyn da iawn with y blaenwyr wedi gallu cadw'r sgarmes ymudol yn sgwar a wedyn oedd yr olwyr yn dod mewn a trosglwyddo pwyso nhw trwyddo a war y teg i Abertawe with wyn nhw byth i roi'r ffrid yn y to a oedd y dyfal barhad yna yn amlwg iawn ar diwedd y gêm. Mae rai fi ofyn i ti, ydy'r glaw yn mynd lawr dy gefn di? Ti'n sefyll yn... Na, mae dderet, dwi'n sych fa. Dyma'n gazebo ni gyda llaw, ni fod yn cysgodi rhag y glaw, ond sa'n meddwl bod y gweith yn gweithio. A fi'n sych. Paid, ti'n neud llanas o bethau, paid. Ni ddim yn mynd i fod â chi'n hir, achos mae'r glaw storm i mi, mae wedi cyrraedd yn do, wedi cyrraedd o'r diwedd. Beth am i ni edrych ar Lewis Edwards te? Wnaethon ni gyfeirio ato fe cyn y gêm yn do, Ken. Beth am ei berfformiad e? 19 mlwydd oed, o'n i'n sôn am faint mae wedi llwyddo i wneud yn barod, ddim yn rhoi gormod o bwysau arno fe, ond nath e berfformio heddi. Na, yn y hanner cyntaf, o'n nhw'n chwarae mewn i'r gwynt, a dde'n hyderus, rhedeg y bêl nôl, ond ddim yn rhedeg am sec o'r rhedeg, oedd e'n gryf dan y bêl uchel, na beth enillodd y gêm i Abertawe trwy gyda'r noson wnaethon ennill y cicen a dde'n ganolog i hynny. Ond mae fe'n dod mewn i'r lein, mae fe'n rhoi opsiwn i cario a cymryd y pwysau yna off y blaenwyr. Mae'n dyn mawr, a mae'n croesi llinell fantes, a oedd e cael gêm digon dechrau heno. Beth am i ni sôn am hefyd? Cerrig Smith, chwaraewr arall wnaethon ni sôn amdano fe, 18 mlwydd oed heddi, carreg, filltir, iddo fe, hoffi honna, gewch i ddi. Be wnaethon ni o'i berfformiad Cerrig Smith? Na, war y teg iddo, o'n i'n meddwl, falle yn enwedig gyda Casnewydd ar y drod ôl mewn, oedd e'n wedi sefyll mas war y teg. Gyda'r bêl yn ei ddwylo, oedd e'n weddol gryf yn mynd dros y llinell fantes na, with llinell amddiffynol Abertawe yn sefyll yn gryf a war y teg gath ei wobrwyo gyda cais ar y diwedd, ond hefyd yn amddiffynol oedd fflachiau hefyd. Wel, syth ar ôl y cais na, yn atal cais. Yn gwmws, yn amddiffynol, we fflachiau da iawn dage i ochr amddiffynol e. Nath e dwy'n bêl ar y llawr hefyd, a wedyn y dacl dengerfynol na ar yr ail reng Abertawe i treul atal y cais na. Felly, nawr y teg, with y tywydd yn ddiflas, gath e gêm bach dechrau fach. Ken, ti sy'n cael y gair ola, Abertawe yn dathlu, ond Casnewydd, Tai Morris i hun yn gweud, back to the drawing board i ryw raddau iddo fe ar ôl 4 gêm. Ie, fi'n credu. Mae'n hyfforddwr profiadol iawn. Wnaethon nhw ennill y gyngred tymor diwetha, so credu bod angen panic o eto. Maen nhw'n colli 4 o'r fron, ond mae digon o talent yn y garfan na. Mae digon o chwaraewyr talentog, profiadol ond hefyd ifanc yn dod trwyddo.
maen nhw'n sgori pwyntiau, maen nhw yn gêm mae angen just cael yr un fuddigoliaeth na, adeiladu momentum, a bydd nhw'n okay. Mae eisiau cael tîm mewn i wneud tîm to, Ken. Achos fi'n credu bod gair ti'n gweud, na ni, Ken Owens, ar gair ola. Diolch yn fawr iawn, boys. Mewn munud, fe fyddwn ni'n mynd i gysgodi dyw'r gazebo ddim yn neud i waith gyda'r storm enfawr yma sydd ar y ffordd. Cyfle i fi weithio chi'n gloi bod na ddigon o chwaraeon i ddod fan hyn ar S4C. Ni'n dechrau gyda'r pêl-droed, Bai Colwyn yn erbyn Caernarfon. Ddydd Sadwrn yna uchafbwyntiau'r penwythnos o ran y pêl-droed nos lun am 10. Llanelli a Met Caerdydd nos Fawrth am hanner awr wedi 7 ac yna gêm ryngwladol bwysig. Gyfeillgar i fod Lloegr yn erbyn Cymru nos Iau am 20 munud wedi 7 ac os ych chi'n hoffi'ch rhedeg a'ch nofio a'ch seiclo, wel dyma'r rhaglenni i chi. Ironman Cymru uchafbwyntiau nos Sadwrn am 8 ac yna hanner marathon Caerdydd os ych chi'n rhedeg dydd Sul pob lwc mae'r uchafbwyntiau ar gael nos lun am 8 o'r gloch ar S4C. Dyna ni te, digon o chwaraeon wrth gwrs i ddod fan hyn ar S4C. Ni yn mynd i fynd i gysgodi rhag y glaw. Mae pawb call wedi mynd mewn i'r bar. Ewn ni ymuno nhw? Ie, mae'n man yma. Ie, pam lan? Dalu yna beth. Ys ti feddwl am hwnna, do? Ti sy'n talu, Ken? Na, ti sy'n. Ie, oce, i fod yn talu. I fod yn talu. I ni mynd llongyfarchiadau i Abertawe. Buddigoliaeth arall. Y dwbl yn erbyn Casnewydd, y tro cynta ers dros degawd. Da iawn nhw.